Ok, það hérna... Við nota rauðvöruna þarna til að losna með þetta people can see you. But then they won't see me. Og virkar það líka stundum það? Já. Við byrjum bara fyrst á því að skoða 72 ára gamlan karlmann sem að hækkað INR. INR veit munið hvað og veitir hvað það ekki. Hvaða lyf koma til greina? Þetta lyfjalistin hans þegar hann kemur inn og með hækkað INR. Hann á sem sé varfarín. Er það ástæða fyrir hækkað INR? Það er ástæðan fyrir hækkað INR. Það er blóðþynnandi lyfið. Simvastatin, hjartamagnil, prednisolon, amyloid og hydroklorotíazid, mirtazapin og orpasol, tamsulogen, tramadol, azithromycin, ciprofloxacin, alendronate og fluconazol. Svolítið mikið að sýklalyfjum að vísu. Það vilja vita hvað hann er að koma. Azithromycin og ciprofloxacin og svona líka sveppalyfi. En það hittir allt svona lyf sem þið vitið að vera að nota hellinga og 72 ára, það getur ómannlegt að vera afgreiða 72 ára mann með þessi lyf. En er einhver aðeins sem við getum milliverkað við varðar? Simvastatin. Fluconazol. Eitthvað annað? Hjartamagnil milliverkar ekki beint en það veldur sömu ástæðu. Þú veist, það niðurstaðan er svo sama, það er blóðþynning. Þannig að það er fullt af, og þetta var bara sett inn í stokklyfs eða micromedex til þess að skoða. Og þá er svona einfalt að lesa úr því að það er ciprofloxacin milliverkar við simvastatin, fluconazol við simvastatin, fluconazol við varfarín og áfram. Þannig að það er tryggja og ef við ekki bara hafa öll svona, þú veist, ef við í idealheiminum þegar apótekið er með lyfjalista sjúklings, að þá ættum við öll bara að vera með svona milliverkanagrunn og setja þetta í og automatist náttúrulega, þetta bara að koma automatist við. En erum við að fara eftir þessu öllu? Erum við að fara að stoppa lyf út af þessu og segja að þetta er fjöllyfjameðferð og bandvilllyfjameðferð og breyta öllu? Nei, þú veist, þið vitið alveg að það er verið að gefa oft hjartamagnil með varfarinni. Og það er til dæmis eftir þú kemur úr aðgerð, það sem er settur inn stent í hjartað eitthvað, það átt að vera á blóðþynningu og blóðflögu hemlandi lyfjum. Azithromycin, það er þessir óvæntir sem að kannski kom inn sem að ætta að skoða. Það er eins og verið að bæta við azithromycini og ciprofloxacini sem að milliverka hellingalyfjum og þau geta haft áhrif á varfarin og það er ákveðað þá sem á að skoða varfarin. Það er þegar til dæmis við upp á deildum og nefni ég alltaf að byrja, þú veist, það er sjúklingur ávar hann á að halda áfram á því og þá byrja ég mælingu á INR eftir að sýklalyfið er byrjað, svona deginum eftir og þegar þú klárar sýklalyfið á púlsinn að fá aftur mælingu í INR svona 1-2 mínútum seinna. Bara til þess að sjá að sjúklingurinn fari aftur á réttan stað og kannski þetta að lækka eða hækka skammtinn á varfarinn á meðan. En þess að segja, lausnin er ekki bara að hafa aðgang í stokklyfs eða micromedex. Það er líka kunna aðeins að vinna úr því og hvernig maður gerir það svo. Ég er með nokkra glærur hérna sem ég nota úr SlideShare. Það er frá Dr. Prasant Shukla. Það var með bara fínar glærur og þetta er sem sé eina af opinberu ensku skilgreiningunum og þetta er náttúrulega WHO þannig að það ætti að vera allstaðar svoleiðis allavega minimal definition fyrir polypharmacy. Administration of many drugs at the same time
with the administration of an excessive number of drugs. Þannig að þetta okkur sem að tala hvað það? Það 5, það 10, 15? Hvenær það rétt? It is frequent among the elderly as they often suffer from chronic diseases with concomitant pathologies. Þannig að það mun algengara að sjá óviðeigandi polypharmacy hjá eldra fólki. Það náttúrulega þau sem oftast á flestu lyfjum. En svo líka bara sumt að kerfin hjá þeim, eins og til dæmis miðtaugakerfi. Þegar það orðið eldra, fólk orðið eldra, þá það miklu viðkvæmara fyrir áhrifum lyfja eins og róandi, kvíðastillandi og öllu þessu. Þannig að þá kom inn vandamálin. Hvað þýðir þetta með komi? Já, diseases with concomitant pathologies. Það viðbætandi eða þannig. Það á sama tíma og bæta við áhrifin. Þannig að þetta líka frá honum sjúkla. Hvað polypharmacy? Og þetta alveg ágætis lýsing á því. Þú veist alveg sammála honum þess að var ég að kópera þessu slæði á honum. Inappropriate polypharmacy is present. Þannig að þegar one or more drugs are prescribed that are not or no longer needed. Það vandamálið. Þannig að það að stoppa lyfjameðferð sem allt og sjaldan gert. Þegar það hægt, hvað margir sem að hafa afgreitt PPI-lyf til sömu sjúklingana í 3 ár, 4 ár, 5 ár og þau fengu magablæðingu fyrir 15 árum. Þannig að það notkun á PPI-lyfjum típist, þunglyndislyfin, kvíðastillandi lyfin. Það þetta, þú veist að hvenær stoppið, hvenær þarft ekki lengur á þessu lyf að halda og hver tekur þann stundum bardaga við sjúklingi. Þegar þau vilja ekki missa lyfið. There's no evidence-based indication, þannig að það engin ábending fyrir lyfinu lengur. Hún bara ábendingin rann út fyrir lengur, það hún expired, það lengur búið að laga þetta vandamál, þannig að lyfið ætti að vera farið. One or more medicines fail to achieve the therapeutic objectives. Og þetta þarf líka að koma inn stökkar þannig að fólk sé ekki að taka áfram lyf sem að raun og veru búið að feila. Þú veist að það virkar ekki fyrir þennan sjúkling. Þá bæta inn nýju lyfi, það má ég bara hætta þá, þú veist, hugsa að stoppa fyrra lyfi. Dæmum þetta sem við erum að vinna núna í rannsókn upp á hjartadeild, þar erum við að skoða fólk sem búið að fá hjartaföll og með sykursýki 2. Og það bara nánast í nýju gætlunum sagt þá á fólk að fara á nýju sykursýkislyfi, sérstaklega einhverja 2 hópa þeim, af því að það bætir lifun þeirra í framhaldi. Og ef þau voru sulfonamídlyfin þegar kom inn, þá það fara af þau. Því það eru búin að feila. Þau eru ekki búin að vernda æðarnar og gera það sem átti að gera þess vegna græmstæði. Þannig að það dæmi lyf sem maður mætti fara að horfa á og stoppa og þetta veit ég að það verður örugglega gert upp á hjartadeild þegar fólk útskrifað eftir hjartafalli og þá verður passað upp á að sulfonamídlyf fylgir því ekki heim, heldur reynda nýju sykursýkislyf. Já, og annað dæmi í sem ég reyndar var að vinna í fyrir löngu þegar ég var hjá Pfizer í, þegar maður talið 98 og 9 og eitthvað hliðs. Þá gerðum við stúdíu sem hét Get to Goal, ná takmarkinu sínu, eða ná takmarkinu. Fórum í nokkur lönd og svo gerði ég þessa stúdíu heima, eða nemi sem gerði hann og þá, fyrsti meistaraneminn hjá mér þegar ég var nýkominn heim til Íslands aftur. Þá gerði hún svipað þér og fór og skoðaði bara inn á klíník í háþrýstingi hvað eru margir á háþrýstingssjúklingunum að ná markmiðinu sem það sett, samkvæmt guidelines. Og það alveg sama hvort það var Belgía, Danmörk, Svíþjóð og Ísland á 25–30%. Þannig að erum við þá að nota lyfin rétt inn, jafnvel þó að séu 2 eða 3 háþrýstingslyf í notkun og sjúklingurinn ekki að ná markmiðinu. Hann eitthvað að lækna út af því
Eða ættum við að stoppa það því að þessi gamla kona sem að taka sér lyf, hún alltaf lendir á bráðamóttöku í hýponatremíu út af hydroklórótíasíðinu. Þannig að það þarf að skoða, þetta lyf virkilega að bæta einhverju eða erum við að ná þeim markmiðum sem viljum ná með meðferðinni. One or more combination of several drugs cause unacceptable ADR. Svo við tökum nokkuð dæmi það, þannig sem að, það að setja saman einhver 2-3 lyf getur leitt til vandræða og gerir það mjög oft, sérstaklega ef sjúklingarnir eru komnir yfir ákveðinn aldur. En þá er einmitt hitt, þetta sem voru á móti því að allir sem eru meira en 8 lyfjum eru vanmeðhöndlaðir eða ómeðhöndlaðir. Það er oft appropriate polypharmacy, þannig að það eru öll lyfin eru þá með purpose, það er ástæða fyrir það, ábending fyrir þig. Therapeutic objectives are actually being achieved. Segjum það að þú ferð á 3. háþrýstingslyfið, þá allt í einu nærðu því að þú bara lappar daginn út og daginn inn 80 og 520. Og þá verður frábært ef þú næðir því á sykursjúkum aðeila. Kannski gerir 3. lyfið það, verður ekki hræddur við að prófa það, en verður líka ekki hræddur við að stoppa það aftur ef það virkar ekki. Drug therapy has been optimized to minimize the risk of ADRs. Þannig að það er búið að vinna í skammta aðlögunum og bæði aukaverkanir og svo líka milliverkanir. Það er í lagi að halda inn í simvastatinu og bara farið í lægri skamt með þessu lyfi. Þá er það í lagi að gefa þau saman. The patient is motivated or able to take medications correctly. Þannig að hann ræður við það sem menn er að fara með heim. Þannig að eina fyrstu spurningunum, við sjáum það líka í glæri með það eftir. Við spyrjum hvernig gengur, hvernig þú tekur liðin sjálf, ertu sjálfur að skammtaðir eða sjálf, hjálpar þér einhver með liðin, ertu að fá liðin í skamtið, já, ég þarf bara að teka rúlun og teka bókan sem ég að taka. Þá er það ekki einu sinni nóg, þegar maður þarf líka að spyrja þau, tekur eitthvað lið út úr bókan og þú ert búin að opna? Já, ég tek aldrei þessa óranslituð, mér líður illa af henni. En þá er búið að skammta hann það í mörg ár og hún, sem sé, þessi aðili opna alltaf bókan og hendur óranspillunni og tekur rest. Þannig að þar er sparnaður, óviðandi lyfjameðferð og margt verða. Af hverju óviðandi lyfjanotkun, af hverju er hún hættuleg? Það er hætta á aukaverkunum, veikindum og dauðsföllum ef það er gefið saman og ekki passað upp á þetta. Það er aukinn kostnaður og óæskileg notkun lyfja. Óviðandi notkun oft meira hjá eldri og viðkvæmum einstaklingum og þar kemur inn við þetta notkun á bensólyfjum eða setalyfjunum eða einhver slíku. Og svo óviðandi notkun mjög algeng en ansi oft hægt að fyrirbyggja. Þannig að ef að það er skoðað vel yfir lyfjalistan og farið og tekinn svona medication review, að þá er oft hægt að fara og finna leiðir til að stoppa eða fækka lyfjum eða þá að laga aukaverkanum sem er í gangi út af einhverju öðru lyfi. Það er ekki alltaf að fækka, en getur verið að maður þurfa að bæta við. Það er bara að það sama, ég hefði kannski að sleppa henni, það er eina sem kemur að inn það er lífsgæði og loka niðurstöður. Ég vissi ekki alveg hvernig það þýða outcomes. Outcomes er sem sé hvað er niðurstaða eða hver er útkoman að þessari meðferð, þá hann lengir líf 2 ár eða fækkar, einhverju, að fækka versnunum í COPD eitthvað ákveðið á hverju ári, þannig að það er outcome. En ef þau eru tekin rétt í fjöllyfjameðferð og lífsgæðin eru bætt og að það eru betri outcomes, þá er hún alveg réttlætanleg. Áhættumat, risk assessment, þannig að þá er farið, eins og sáu listan langa og þið eftir að skoða hérna listan, að þá þarf að skoða lyfjatengdu vandamálin, að það er að horfa bara á þessi sjúklingar tekur 4, 5 eða fleiri lyf, ok, hann er komin í fjöllyfjameðferð, en er hún viðeigandi eða ekki? Og svo er það alltaf, eins og ég kenni líka þegar fólk kemur í klínísku lyfjafræði hjá okkur, þessi 4. ársnemarnir, og þá er svona að fara yfir og kenna að setja rauð flögg. Varfarinn á alltaf að setja rautt flagg hjá þér í lyfjalista.
Núna líka öll nýju eins og Sarelto og Apixaban, hvað heitir það? Elicus. NSAID-lyfin, þau eiga að setja upp svona viðvörunarmerki hjá manni. Það á að koma rautt flagg þegar þau eru eins og þau eru mikið notuð. En við spyrjum til dæmis alltaf að þessu þegar vera að fara yfir lyfjasögu, bráðamóttöku, og þá rætt við sjúklinginn og sagt svo, ertu að fara í apótek að kaupa þér einhver lyf? Já, ég kaupi mér á nú alltaf eitthvað svona íbúfen eða hefur illt í höfðinu eða eitthvað. Beina þeim yfir á parasetamólið, því að NSAID-lyfin, sérstaklega hjá gamla fólkinu, geta verið vandræði. Það þessi lyf, þau eins nauðsynlega þau í sumum tilfellum og þá þau líka til vandræða mjög oft. Digoxin. Þannig að þetta eru svona þessi lyf sem þú átt alltaf að skoða vel ef að þessi lyf í listan. Og svo annað að það að skoða vel sjúklinga sem hafa nýverið inn á spítala. Þegar þá mjög líklegt ef þau eru komin aftur. Segjum að það einhver sem á spítala fyrir 2 vikum, hann komin aftur inn. Aftur á bráðamóttökunni og núna búin að detta eða eitthvað. Farið við lyfjalistan, skoða hverju var bætt við síðast og spurja út í það. Einhver breyting frá því að þú varst síðast hjá okkur. Þú komst heim, fóru þá að líða illa eða já, þið fekk alltaf svima þegar stóð upp til að fara að pissa á nóttinni. Það var búið að bæta við hjá honum sitalyfi og leyft að taka 2 töflur ef þannig lá við. Þannig að það þarf að skoða ef þeir hafa verið inn á spítala því að þá var oft sem að hafa verið breytingar. Síðan það stuðningur samfélagsins þegar lítil engin hjálp heima að það bara líka grátlegt dæmi sem voru með daginn á gömul kona aðeins komin svona yfir í sútu og Alzheimer's aðeins var að gleyma en hún fekk alltaf heimahjúkrun 2 á dag sem átti að koma með lyfin hennar og það var póki á mótnana og póki á kvöldi. Svo að því að þess að spara þá fekk hún pókana sína fyrir alla helgina á föstudagskvöldi. En þá var líka party time á gömlu því að þetta voru psycholyf líka, lyf sem hafa áhrif á miðtaugakerfið. Þannig að hún var stundum búin með þau á hádegi og laugardegi. Og þá tóku þeim bara öll, það var alveg saman hvort það var háþrýstislyf eða eitthvað. Það skipt minna máli ef hann hefði bara tekið sóbrillið og verið svo ekki á sóbrill á sunnudeginum. Það skipt okkur minna máli heldur en öll hin lyfin líka. Og svo vorum við að spyrja út í þetta hvernig er það stóð. Já, ef ég er voðalega lengi að fara fram, þá þeir bara búin að setja þetta í gegnum lúguna. Þannig að heimahjúkrun nefnt ekki að bíða eftir að gamla konan stæði. Sem betur þeir þetta undantekning. En það svona hluti, þarf bara að laga. Þannig að búin sem á bara að fá þjónustu, fá pókana sína 2 á dag og einhverju kíkja inn og segja eftir ekki til að taka það á meðan ég jú, endilega. Og þá væri hún ekki komin á bráðamóttöku á 30 vikna fresta þegar hún búin að detta á laugardagskvöldi þegar hún var búin allt partílífinu. Þannig að það eru svona dæmi sem það þarf að skoða á stuðningur frá samfélaginu. Líkamlegt ástand, sjón, heyrn, hreyfigeta. Geta þau náð töflunum upp, einn af því sem ég spyr alltaf þegar fólk að byrja að spýrifa, ef það fær hylkin, hvernig gengur þeir að setja hylkin í? Nær það að opna og setja 1 hylki í einu. Alltaf í sambandi á alla inhalatóra spyrjum hvernig fólki gengur að nota það. Annað líka með sjón og heyrn. Já, það er sér þú snýr tennunum þangað til að koma í 2. Í hvað? Þú sjá ekki einu sinni ramman, Þannig að það að vera vissið að þú verður að setja gleraugun á þig áður en þú verður að reyna að gefa þér insúlín eða hvað sem það er. Að skoða og meta sjón og heyrn og svo andlegt ástand. Ruglaður, óáttaður, þunglyndur eins og partídaman okkar aðan. Að hún bara var ekki með andlega getu til þess að sjá sjálf þetta og því að hún fór alltaf í að nota þau of mikið. Contributory factors, bara atriði sem að hafa eins og auka áhættuna á því að polypharmacy sé óviðeigandi. Þar kemur inn aldur, multimorbidity sem bara margir sjúkdómar, intellectual disability sem þetta sama og síðasti punkturinn var hér með. Það eitthvað orðið komið á vitsmunalega skerðing.
alltaf líka ef að það acute hospitalization, að þessi sjúklingur hefur þurft að fara á sjúkrahús og brátt inn á sjúkrahús út af lyfjatengdum vandamálum. Og svo healthcare visits. Þannig að því oftar sem þau koma á heilsugæslu, því meiri líkur á að það verði polypharmacy. Því að þau hitta Jón heimilstaklisinn í dag, svo hann í sumarfrí og þá hitta þau Siggu sem leysti af, svo koma þau að hitta 7. árs læknanemann sem leysa þau sumarið og engin veit hvað hinn gerði. Það í sögu, en þegar þú hefur stutta tíma til að fara yfir það í sögu, þá það kannski ekki alveg gert í grunn. Þannig að þú bara bætir við það sem finnst passa og þú ert lágþrýst, þú ert að taka þessi 2 að gefa þér þetta 3. lyfið. En kannski var búið að prófa það 5 árum áður, en þú nennir ekki að lesa það tilbaka. Þannig að það er svo erfitt oft að finna út af því hvernig kerfin virka hjá okkur og við erum ekki með nógu góðan aðgang að þessu. Healthcare related factors, multiple providers, það okkur dæmið með heilsugæsluna, og svo medication errors. Læknar og við getum afgreitt vitlaust, þá fyrir sjúklingurinn heim, bætir við 10. lyfinu sín og þá það ekki raun að vera því að hann var að fá 10. lyfi sem vandamál. Hann fékk vitlaust afgreitt, hann var með vitlaust sem styrkleikna. Eða þá var læknirinn skrifaði vitlaust sem skammt eða vitlaust sem tíðni, eitthvað slíkt. Þannig að þá getur fjöllyfja meðferðin valdið í að sjúklingurinn viðkvæmari fyrir því að fá þennan háa skammt og þá hrynur á kerfið og hann komin á spítala. Leiðir til þess að minnka áhættuna, þannig að leiðbeiningar notkun lyfs. Alltaf spyrum innheillara, reyna að aðstoða þá mikið insúlinpennana og bara veita smá leiðbeiningar notkun lyfs. Þannig að ef það þegar eitthvað gerst meiri tími til þess að fara fram og ræða við sjúklingana, að þá það ideal að geta farið yfir svona hluti það sem vitið og með flökkuðu lyfi. Segjum að sé einhver sem að afgreiða með varfarinn að þú ferð alltaf og hittir, ferð alltaf og lætur taka blóðprufur, það ekki? Og ég gera það? Já, þannig að myndu lækniðin á að þú átt að fá blóðprufur og helst að vera alltaf reglulega. Farið við mataræði með þeim, þetta breyta mataræðinu mikið því að núna eru voða margir að vera á keto og prófa það líka. Og alls konar fæði, það að halda stabiliteti sem skiptir aðalmáli í varfarinni. Ef þeir finnst spínat rosalega gott, ekki borða það þá rosalega mikið eina vikuna og ekki tína vikuna. Þá fer INR-ið í vitleysu. Þú mátt borða spínat alla daga, þá bara verður að gefa þér nógu mikið varfarinn til þess að vinna móti. Þannig að það að kenna fólki að það verður að passa öfgar í mataræðinu eða bara allt í einu að taka inn stóra megaskammta vítamín eða eitthvað slíkt sem getur valdið breytingum. Fylgjast með árangri meðferðar, active monitoring, og það náttúrulega ég veit að það hægt að mæla blóðþrýstingin einhvers staðar í einhverjum af lyfju apótekurum. En bara það að mæla við fólk að ég semja það blóðþrýstingsmæli eða eitthvað slíkt. Að það að monitora og fylgjast með því og ef það að tala við lækni þetta eða sjáu eitthvað sem eitthvað að þá þetta bara að það sé fylgst með meðferðinni. Endurskoða ferlið fyrir endurnýjun lyfjaávísana. Þarna vonum við að einhvern tíma verðum við komin inn á heilsugæsluna og þá þetta hlutur sem maður gerði mikið í Bandaríkjunum og maður hjálpaði mikið við endurnýjun lyfseðla. Ekki rútínuna heldur þá sem voru mitt orðnir mjög margir, maður hafði verið með athugasemdir við, læknirinn sér hann og segir svo þegar hann kom út aftur þá Péturst ekki til að fara yfir með honum hvað að lifa á endurnýju og hvað ekki. Það var sem svo góða tilhögun hérna í sjúkraskýrslunni. Þá ef þetta skoða ekki bara endurnýja en við vitum þetta og það yfirleitt bara hér hringt í tíma þar er einhvern ritari og vonandi hjúkrunarfræðingur sem það svaraði og lyfið þær endurnýjað eða ekki. Þá rosalega reyður hringið læknum hvað fáið eftir. Ef það nærði hann. Yfirferð lyfjameðferðar, það sem sé þessi medication review og við erum að reyna að finna góða þýðing á því að samræming lyfja
það eitthvað sem við erum að gera á bráðamóttökunni til dæmis. Að þá kemur sjúklingur inn, þá erum við að reyna að samræma og ná sem besta lyfjalista fyrir þennan einstakling með það sem hann er að taka heima. Þannig að við séum að kópera það inn á spítalum. Því að þá til dæmis kemur mjög oft inn bara þessi einfalda spurningar, kann nota augndropa? Já, ég tek svo alltaf þegar mann og þennan. Þá var búið að gleyma því að hún komur á spítala, hann hefði ekki fengið augndropanum sína næstu 5 eða 6 eða 7 daga. Því að þau hafi kannski ekki rænað því eða eitthvað, þú veist, svo 4. degi, á ég ekki að fá augndropanum mína. Þannig að þegar þú tekur lyfjasöguna, þá að hendin þessu spurningu þannig að það sé rétt, sem sé lyf með það sem hann er með heima og færa það yfir. Medication review er svo með það sem þið ætla að gera í caseunum. Það er að fara að taka næsta skref. Þið eru komið allan lyfjalistan, það eru komna jafnvel ábendingarna við hliðina. Get ég gert eitthvað? Get ég breytt einhverju? Er eitthvað sem er óviðeigandi hérna í þessu? Eitthvað sem hægt er að laga. Fræðsla og þjálfun, þú veist að ég gerði stjórnum bara við það því að það er ákveðt eins og þið eru að gera núna. Þetta líka skiptir máli til dæmis bara svo fræðsla og þjálfun sem betur fyrir komin í gang upp á Landspítala frá okkur að núna eru læknanemarnir, kandidatarnir, lyflæknanemarnir, þau eru að biðja meiri kontakt, að fá þjálfun og stundum lendir maður í svona skyndi, var hann bara mér fyndið en daginn, það var hérna, þá vorum við með stofugang og hvaða lið var það? Það var bara eitt skemmtilegur ungur læknir sem var settið sem sagði, ja, Pétur, á hérna 5 mínútum, þú segir okkur öllum inni allt eisinningutar. Og það var tilbúin með einhverja smá ræðir fyrir það. Þannig að það var eitthvað annað líka, eða þú sem er. En þar einmitt var bara, þá hefðu þau verið að tala skammta af eisinningutorum, ekki viss hvað þetta nota og hverju væri samrýmnarlegir öðru, eða þú veist, hvað væri 5 mg og hvað væri 10 mg öðrum eitthvað slíkt. Og þá þurfti ég eitthvað að reyna að draga fram og þú veist, betur fyrir fann ég góða töflu strax í tölvunni sem að hjálpaði mér að fara í gegnum og segja, þú veist, þetta er svona, þetta er einu svona dag, þetta er svona dag. Þannig að það eru farin að spyrja miklu meira af því að það er orðið meiri exposure fyrir lyfjafræðingana. Og það á eftir að smita svo út í, þú veist, út í þjóðfélagið þegar þeir fara að vinna annars staðar og meira, þá fara þeir að spyrja og vonast til þess að fá aðstoð. Það var að koma að hjálpa tækjunum og tólum sem að eru þessi hlutir sem ég var búin að telja upp, Micromedex, Stocklace, kemur glær og eftir með fleirum, en þetta eru sem sé aðal milliverkana gagnagrunnar sem við notum. Við förum svo í aukaverkana gagnagrunna og það eru líka opið á netinu, til dæmis EMA, þetta er núna EMA, Evrópska lyfjastofnunin. Það er hægt að fara og leita í aukaverkana gagnagrunnum. Ef það er einhver vaðum þá er líka að hafa samband við lyfjastofnunina því að við náttúrulega erum með fólk sem sér þetta og mjög gott að leita í þessum grunni. En það sem er svona aðgengilegt fyrir okkur er til dæmis þessi BIRS-kritería. Við heyrtum hana, þetta er hérna, ég er með hana á pappi hérna einhvers staðar. Ég með þetta hérna á, hvað er þetta, 8 blaðsíður. Þetta er ákveðin mörg lyf sem að þessi læknir BIRS, ég var nú að sjá, það er ekkert langt síðan hann dó og það var ekki gamalt þegar hann dó og hann tekið út af Fjöllyfjafræði nokkuð. En BIRS-kritería að það er, hvað segir ok? Það er búið til núna í dag af American Geriatric Society sem er, þú veist, öldrunarlæknafélag eða öldrunarlækningafélag Bandaríkjanna. Geriatrics er bara, þannig að það getur verið hjúkrunarfræðingar, leiðarfræðingar og fleiri í þessu félagi, þetta er ekki bara fyrir lækna. 2019 updated og það er BIRS criteria og stendur, þú veist, og er fyrir potentially inappropriate medicine, medication used in older adults. Ég get sendt
linkinn á Svöfu, hún sendir ykkur það. Þetta grein sem að fjallar það og það farið í gegnum hvernig evidensin eru bak við það og annars því. Svo kemur hérna taflón og það á hvolfi, eða á hliðir þetta sagt. Það farið í gegnum bara flokka af lyfjum og sagt að ef þetta lyf verið að gefa öldrum einstakling þetta lyf, þá þarf það að skoða A, B og C. Þannig að textin fer svo í gegnum hvað þú þarf að skoða. Þannig að þetta ekki að segja að þetta alltaf óviðeigandi, heldur það possibly mjög líklegt eða mjög oft þessi lyf inappropriate fyrir fullorðna. Og Beers-kritería búin að vera örugglega í gangi í einhver 20, 25, 30 ár og alltaf uppfærð reglulega og mjög mikil notuð og mest notuð í Bandaríkjunum. Ég ætlaði að finna skjalið eins og ég með það útprentað, mjög þægilegt í svona passari vasan þegar búin að brjóta það saman. En hér fann ég bara að þegar ég var að leita, því að nýjasta hérna 2019, að þá einhver AGS Pocket Guard og þarf að borga $9 fyrir það. Það eru aðra leiðir, en þú veist, ég bara hannaði ekki akkurat núna hverja það dottið niður á hina. En það mjög gott að hafa þetta til dæmis ef að segjum að nú veit ég ekki hvort þið gerir eitthvað að því að fara í hjúkrunarheimili eða eitthvað að fara yfir lyfjamálin þar eða það hringt frá skömmtun eða hérna frá hjúkrunarheimilinu og spurt má skammta þetta með eða má bæta þessu við í pokan. Þá gæti verið bara með því að kíkja á Beers-kritería. Já, nú getur það talið að það sé óæskilegt að gefa þetta og þetta var heimilislæknir sem var að vinna upp á þeim. Þetta að tala við öldrunarlæknin sem yfir hjúkrunarheimilinu. Ég veit til dæmis eins og þá komin heimilislæknar á viku fresti til þess að fara inn á deildina, en það eru öldrunarlæknar einn eða tveir sem eiga að vera yfirdýrt heimi. Þannig að bara það hinta til hjúkrunarfræðings, alltaf tala við öldrunarlæknar, sjáðu hvort þetta virkilega að fara að minni eða ekki. Þá gæti Beers-kritería að hjálpa ykkur að finna þannig lyf. Evrópubúar, náttúrulega gátt ekki sagt sér við það, þeir væru bara með þetta í Ameríku. En það aðeins öðruvísi approach, en það heitir stopp og start kritería og mjög auðvelt í notkun í raun og veru, byggir upp á sama hlutnum og já, alveg rétt, ég ætlaði að sýna ykkur fyrst bara það svo fína glærur hérna frá henni Kristín Ryan sem ein af þeim sem vinnur eða vann stopp og start í upphafi, ef maður rétt. Uppalega rannsóknarfólki eða fólkinu að gera þetta í Írlandi og kom aðeins að því að sem betur þeir eru náðu að vinna með því aðeins hérna á Íslandi. Og stopp og start, af hverju það var búið til, það akkurat það sem við erum að tala um hérna, þetta increased bara fjöldin af lyfjum sem verður að bæta við og svo það að fólk að eldast og við erum að eigast við eldri sjúklinga með fleiri sjúkdóma. Fór ég við tvær? Nei, eina. Og svo potential inappropriate prescribing defined. Þannig bara eiginlega sömu glærurnar eða svipar og ég búin að vera að tala um. Hvaða screening tools eru til, hvaða tól og tæki eru til. Og þá þetta hérna McLeod og iPad og svo Beers-kritería sem hérna vitnað í frá 2003, sem 15 ár. Það svo, eins og segja, svo ákveðið að halda áfram með þetta. Það limitations of Beers og limitations í öllum þessum hinum. Þannig að þeir fóru að gera stopp-start og auðvitað eru limitations þar. Þeir voru að reyna að gera þetta betra, já, ekki notarlegra. Notendavænna fyrir hérna þá sem sé heilbrigðisstarfsfólk
í Evrópu og þá sérstaklega náttúrulega miðað við Írland og Bretland í upphafi. Improve medication appropriateness, prevent adverse drug reactions or reduce drug cost. Það ákveður þetta sem við erum bara að tala að þurfa að gera og þetta tæki virkar ágætlega í það. Og það farið bara í gegnum hérna í stopp að það mismunandi eftir hvaða kerfi það eru, líkamskerfi, hjartað, miðtaugakerfið, meltingafærin og þá bara eftir þessum hlutum farið í gegnum systemið. Eins og hérna fyrir cardiovascular system og þá fyrsta stoppin sem átt að athuga, digoxin at long-term dose, meira en 125 mikrogramma á dag við impaired renal function. Þannig að ef að nýrun virka ekkert vel í þessum gamla aðila, hann að fá meira en 125 mikrogramma digoxin á dag, þá ættir að huga að hvað í gangi hér. Þannig að þetta eru svona leiðbeiningar, þannig að þú lest í gegnum svona lista sumt að þið svona alltaf síast inn og eins og við sjáum að þá eru hérna rauðu flagga lyfin mjög ofarlega til dæmis í sambandi við hjartað. Ég nefndi digoxin, hérna loop diuretics, hérna thyroxlyf, loop diuretics, thyroxlyf, thiazidlyfin, thyroxlyf, non-cardioselective beta blockers with chronic obstructive pulmonary disease. Og þessum hafa verið hjá mér í samþætti, einhver þeirra hafa verið hérna nýlega, og þá muni þetta ég alltaf að tala að propranolol notkun hjá astmasjúklingum eða COPD-sjúklingum óviðeigandi. Því að þar þetta að blokka beta viðtaka í lungunum sem að þá beta-agonistin mentólin virkar ekki fyrir. Þannig að hérna bara listi yfir það sem við erum búin að tala um. Hérna aspirín sem blóðþynningin, aspirín, dípívitamol. Þetta blóðþynningin, ég skrifaði bara varfarinn, en blóðþynningin hjá mér, hún alltaf rautt flagg og svo áfram. Svona farið í gegnum marga, sem sé, líffærin veru, central nervous system, gastrointestinal system, eða PPI for peptic ulcer disease at full therapeutic dosage for more than 8 weeks. Meðhöndlunin 8 viku max. Þannig að eftir að þú búin að meðhöndla þá á PP-lyfið yfir þetta að fara, allavega að fara í einhvern lærri viðhaldsmenn. Og svo vonandi að vera farið eftir hálft ára eða eitthvað stíl, þó að þau vilja halda því aðeins áfram, en ekki 5 árum seinna. Hérna koma svo inn NSAID-lyfin, sjáðu þetta eru rauðu flöggin. Hérna theophylline as monotherapy for COPD. Ég efast að 50% lækna á Íslandi kunna ávisa theophylline lengur. En það ennþá notað sérstaklega eins og í fátækralöndum og svo líka eins og í Bandaríkjunum, þar sem að tryggingarna covera þetta hjá þeim sem eru verst tryggðir, að þetta miklu ódýrara. Þannig að það þarf að vera með það minni þó að við notum það mjög sjaldan. Þannig að svona virkar stopp, svo heldum við áfram og þá kemur start. Og það var líka breyting í þessu. Stundum verður ekki verið að meðhöndla fólk rétt. Og þá að minna líka á það, þó það sé fjöllyfjameðferð, það mátt ekki gleyma hérna ákveðnum hlutum. Og þetta eru hlutir sem að koma út í því sem að þau voru að skrýna, þau gerðu þessa guideline, að hérna var oft ábatamann að það þurfti meðferð í viðbót. eins og hérna, cardiovascular system, varfarín, og við getum þá sett hérna núna NOAC, eða nýju blóðþynnandi lyfin, in the presence of chronic atrial fibrillation. Ef þú ert með hérna gáttaflögt, þá áttu að vera blóðþynningu. Það oft sem að það hræðsla við það, þannig að gamla fólki tekið af því, það rámt. Þú veist, það á að vera blóðþynningu. Þannig að það typical start að koma að setja inn. Statin therapy with a documented history of coronary, cerebral and peripheral vascular disease. Ef þú ert með dokumenteraðan sjúkdóm í æðakölkun eða einhvers staðar í líkamanum, einhvers sem að hjarta, heili eða nýru eða því, þá átt að vera statinlyfin. Það erum við búin að vita síðustu 20-25 árin. Það prevention áður þú farið atburð sem er svona vafasöm og við notum alltaf mikið af statinlyfin.
En þegar þú ert búin að fá atburð, þá átt að vera á statinni til að vernda þig frá því að fá aftur. Þar eru mjög góða tölur á prósenta. Þannig að þetta er svona áminning fyrir fólk fyrir heilbrigðisstarfsfólk að koma inn á lyfjum sem eiga að vera, sem vilja oft gleymast. Þannig að þetta er stopp og start. Það er líka hægt að finna svona næs útgáfa af því, sjá hvað það komið hérna. Þú líka segja start á standi að nýraði meðstæðing. Þú stoppa hana. Já, nei, ég var með nýraðan einstaklingadaginn, en ef hann er nýraður og þá á hann að byrja á statinni, ef hann er búinn að fá hjartaáfall eða heilablóðfall eða kannast við, þá er það kannski mitt að kemur inn matið hver eru lífslíkurnar hjá nýraðan einstakling sem er búinn að fá heilablóðfall og fekk það kannski fyrir ári. Það er þá að byrja statin eða ekki. Þannig að komið inn erfiðar spurningar. Ef hann fekk heilablóðfall fyrir 75, ef hann 75 ára, hann er orðinn búinn að lifa í 15 ár og er bara nokkuð hress, þá ætti hann að vera á statin. Þannig að það hefði átt að preventa það hjá hann og ég veit að öldrunarlæknum sem eða svona svolítið, ég spurði sömu spurningar á Aðalsteini Guðmundssoni sem ég hef unnið talsvert með og sagði hann bara, veitu, hvað? Á þá geta að fá meðferð, en þú veist að þú er búinn að fá atburð og fær statinlyf, þá ertu strax komið með benefit í lyfin eftir 6 mánuði. Þannig að þetta segir þessi nýraði verði dáinn til 6 mánuði, hvað ef hann lifir til 95? Og kannski lifir hann til 96, en hann verður statin. Þannig að það er alltaf þessi spurning. Það er það ekki til að taka fólk á statinu bara þegar það var eitthvað ekstra? Sko, þá að taka fólk á statinu sem er á því af því að það er með já, það 55 eða 60 ára gammal kall kemur inn í með háþrýsting og kólesterólið mitt er aðeins farið að hækka, já, farið að hreyfðu og grendu, ok, ég reyni það. Og svo, þú ert alveg á mörkunum hérna, en þú veist, ef þú heldur áfram að hreyfa þetta, átti ekki bara lyf, fá statin. Þannig að ég fá aldrei neitt atburð. Þegar þú veist, það kom aldrei hjartaáfall, það kom aldrei, það er svo léleg kögn. Það þarf að meðhandla sko 100.000 eitthvað til þess að bjarga einum. Ef þau eru búin að fá atburð, ef þau eru búin að fá hjartaáfall eða strók eða því, þá breytast tölurnar stærðfræðilega þegar þá er kominn sjúkdómur í æðarnar og þetta preventar að hann verði verri. Það verði önnur lokun. Þannig að, en þess að svo er örugglega hjartalæknum sem myndi segja að ætti að vera, þeir vilja hafa þetta bara í vatninu. Öldrunarlæknum myndi segja að ætti að gefa, ætti ekki að gefa, en það er ekki spurningi með þetta secondary. Það er eins og einhver sem er með atrial fibrillation og er búinn að fá heilablóðfall, hann á alltaf að vera á þynningu. Það er bara hans 99 ára bara. Já, það er hans most crucial hlutur, því að hann er búinn að sanna það fyrir þér að hann hendi töppum upp í heilann. Ekki láta hann fá séns á að henda öðru. Það er virkilega polypharmacy að átt að bæta inn. Hérna er hópurinn, þessi Dennis O'Mahony, hann er komið til Íslands nokkur sinnum og með Kristín Ryan og eitthvað frá. Vildi svo til lengur nefnda Aðalstein Guðmunds, það kemur hérna eftir. Við duttum inn í rannsóknarhóp með þessu fólki, aðalega í gegnum Aðalstein. Hann var að vinna fyrir Evrópsku lyfjastofnunina og endaði að vinna með 4, 5 eða 6 góðum öldrunar sérfræðingur frá mismunandi löndum. Og þeir skellt í stúdíu í kringum stoppstart og við fengum megastyrkan. Við vorum þarna 4 sem voru bakið stúdíu sem heitir Senator og vorum að skoða stoppstart. Svo veit ég ekki hvort að þið útskrifuðust með, það eru 2 eða 3 ár síðan. Þá voru 2 nemar sem að gerðu stoppstart verkefni á hjúkrunarheimilum og fóru inn á Grund og Mörk, Eyr og Skjól og skoðuðu hvað oft ætti að stoppa og hvað oft ætti að starta liði með þá meðhöndlun sem að fólki var að fá inn á hjúkrunarheimilum. Og þannig að það voru mjög interessant og það sem að kom mest út og gerði svona svolítið bjaða í þetta allt saman og það vantaði svolítið ábendingar. En það er hluti af því sem polypharmacy gengur út á og þú ætti að skrifa ábendinguna. En það vantaði hana mjög oft þegar var að gefa svefnlyfin eða róandi lyfin eða kvíða og það fannst aldrei neina ábending, PPI-lyfin.
þessum voru verið að gefa inn á hjúkrunarheimilunum. Þannig að þetta eru aðalendur sem stóðu bakvið start í upphafi og eins og segja sem betur fer voru við nú að heppina dett inn í stúdíu með þeim sem var í 5 ár og var að klárast svona recruitment fyrir hálf ári og svo núna náttúrulega einhverjir sveittir út í Írlandi að skrifa grein. Þetta er komið núna. Það er ég á start bara svona og var að sjá að ég þarf að uppfæra mitt. Þetta er síðan, það vantar mér sér ártalið svo gaman. Það er hægt að fara hér inn, október 2016 var þetta uppfært, þetta eru þessar nýjustu. Þannig að þetta er bara að finna á netinu og prenta út og þá er tækið hérna til hliðar. Þannig að koma töflunar, alls konar lesning hérna alltaf undan. Og svo koma töflunar bara hérna í kringum það sem við vorum að skoða á hinu. Stop gastrointestinal system, metoclopramide og prochlorperazine with Parkinson risk of exacerbation symptoms. Metoclopramide ætti aldrei að vera notað hjá Parkinson sjúklingum því að það getur gert einkennin mun verri. Þannig að við erum með þetta sem nótið að það kemur inn Parkinson sjúklingur inn á deild til okkar eða inn í bráðmóttöku og setjum við svona litla klausu inn alltaf. Ef hann fær ógleði, ekki gefa afifran eða metoclopramide. Það við gefa ondansetron. Því að hitt interaktar mjög illa við Parkinson-lyfin. Og ekki gefa þeim meira en 5 daga í röð. Þannig að það er annað. Þannig að ef einhver er komin hérna á 10 daga og afifran fast, það er ekki rétt. Þannig að þá á að fara inn og skoða og stoppa. Þannig að þessi hérna guideline er mjög aðgengileg. En þessi BIRS er það líka. Þetta er bara aðeins öðru sig approach en mjög góðar þegar þið getur gera neitt vitlaust með því að skoða aðra hvora á þessum guideline. Hvað er klukkan hægt? 10 mínútur yfir 8. 10 mínútur yfir 8? Ok. Ég þarf að taka smá break því að ég er nefnilega náði ekki að borða. En þetta er þessi senator rannsókn sem er að klárast og eins og þið sjáðu kannski eða sjáðu ekki hérna þá er litla Íslandsmerktinn út af því að við náðum að vinna með þessum hóp þannig að klínikin var á Íslandi, Írlandi, Skotlandi, Belgíu, Ítalíu og Spáni. Þannig að það voru setin en svo voru svona tölvumenn að vinna fyrir þannig að við vorum að setja upp í raun og veru tölvuforrit sem á að finna út stopp og start. Þannig að kemur inn sjúklingur og þá bara sett inn lyfjalistin hans, þá á að flagga upp stopp, start. Þannig að þá getur læknirinn metið það í hvers skipti er þið. Á ég að stoppa þetta núna þegar hann komið inn eða starta einhverju nýju. Þannig að það er styrkurinn sem við fengum frá Evrópu. Það er að búa til tölvuforrit sem aðstoðar þau við að nota stopp og start. Ég held að þið ágætt að, já. Deiliði fróðleik með teiminu, þetta er hann Heimir sem er nýbyrjaður hjá okkur á fyrsta ári klínísku lyfjafræðináminu. Að hérna einmitt fer hann bara á læknadaga, hittir þar öldrunarlæknir einmitt sem var svo að segja hann frá því að það verið komið deep prescribing guidelines. Og þetta er svona nýtt trend að vera með deep prescribing. Og hérna bara deepprescribing.org. Þetta er kanadísk síða og það er bara verið að fara í gegnum hlutina, þú veist, deep prescribing þýðir bara stoppaðu að ávista því, hættaðu að ávista því. Fækkaðu lyfjaávísunum. Þetta þarf ekki að virka fyrir okkur að það. Anyway, ég var svo ánægð við þetta þegar þetta var svona bara gerum við þannig að ef að þið dettið inn á einhverja góða síðu, sendið það þá á hérna sem er hérna núna á námskeiðinu. Þú veist bara, þetta er svo einfalt, einn e-mail eða einhver messenger skilaboð, þá er allir hinir komin með þetta og þú kíkir á þetta í 5 mínútur í döð yfir kaffibolla og þá ertu komið með svona, já, heyrðu, ég get gripið í þetta einhver tíma. Þannig að því að eins og þið vitið náttúrulega, þá er netið uppfullt af rosalega góðum upplýsingum sem að
maður oft veit ekkert sko. Það að sjá hvað kemur hérna, ég var að lesa svona bæklingar mig. Já, þetta bæklingur sem ég var bara að lesa núna að henni, þú veist, í vikuna að henni kom hingað. Og þetta frá Skotlandi, NHS náttúrulega bara þeirra, heilbrigðiskerfi í Bretlandi, þannig að það NHS, England, NHS, Skotland og Wales og allt það. Þannig að mjög mikið af góðu NHS dótið og það hérna bara farið í gegnum hverju gerðu allt þetta og svo farið mjög skemmtilega í gegnum einmitt polypharmacy, þannig að ef þið viljið hafa ykkur svona til að lesa í sumarbústaðnum skemmtilega heitið eitthvað, þá er þetta bæklingurum mitt sem ég er búin að vera að nota. Já, og hann er á skrifborðinu. En hann var ekki langur og mjög auðlesinn til þess að fara í gegn og mikið af gröfum og þægilegheit til þess að skoða polypharmacy og deep prescribing. Þannig að nota BIRS og stopp og start og öll önnur svona tæki og þú veist að spurja sjálfur sig, á hverju er sjúklingurinn að taka þetta lyf? Þú veist, ég verð að finna ábendingu. Er til öruggari eða betri áhrifaríkari valkostur? Er sjúklingurinn líklegri en aðrir til þess að fá óæskilega áhrif af þessu lyfi? Þá ertu að skoða, er hann á einhverju öðru? Þú veist, er þetta Parkinsons-sjúklingur, þá ætla ég ekki að gefa hann metaklópramín. Þannig að skoða, er þessi sjúklingur, ákveðat þessi, er hann líklegri til að fá einhver óæskilega áhrif af þessu lyfi eða, þú veist, þetta er einhver annar. Hérna bara er hann veikur, mjög veikur fyrir, þannig að ekki vera að taka séns á einhverju lyfi sem að gæti valdið meiri aukaverkunum eftir en dýralífið. Þannig að farðu bara í dýralífið af því að ekki verið dýr, þetta er rándýralífið. Þannig að, og svo einnig þegar lyf eru endurnýjuð, þetta var bara sama áðan, að það er að kíkja á stopp og start og BIRS eða aðra slíka þegar maður er að fara í gegnum svona hluti eins og segja. Og ef þetta kemist inn í heilsugæslustöðvarnar að skoða út frá stopp og start eða BIRS að það er endurnýjað, þá væri hægt að stoppa fullt af PPI-lyfjunum og öllu slíku. Ef einhver myndi spyrja þessu spurningar. Bara aðrar síður hérna að þetta BIRS-kriterja, ég var að reyna að lóta app í gær en það gekk ansi illa helgina. Þetta er þessi pocket card, en eins og segja það er hægt að finna það á netinu ókeypis. Hérna svona rauðuflaggaða síða, eins og segja með rauðuflöggin, að það eru 10 medications older adults should avoid. Og það væri ekki nema það að finna 10 eða 20 lyf sem þú svona setur alltaf spurningamerki við. Og þetta eru amerískar síður og kanadískar, en þetta er líka í Bretlandi. Hérna er ekki, þetta er að sína mér það. Þannig að hérna er Department of Health og þetta var Medicines for older people implementing medicines related to also NSF for older people, wow, did it. Já, en það var farið bara mjög vel í gegnum þessi guideline og svona punta til þess að fara yfir polypharmacy lyfin, þannig að svona bara keyrið heim sömu punkt og ég er búinn að vera nefnt talið hérna. Ég þurfa bara á matarlíð hérna frá. Já, sko. Ef allt er í lagi þá getið þið svona. Ég er nú aðalega að skoða þetta þessum flotta buxur. En ég ætla að kíkja á nokkra milliverkanir eftir þegar við erum búin að taka upp smá pásu og svo læti ég ykkur hafa case-in, eða þið getið byrjað að vinna í case-unum en ekki bara þegar við erum búin í pásunni. Komið ykkur saman hérna í hópa og byrjið aðeins að kíkja á case-in. Ég er með case 1, tilfell 1. Ekki. Ég skal taka fyrst. Þetta eru 5 einhver, þú ert að fara að vinna í hóp. Bara dreg ég best að finna okkur með. Þegar ég vilja vera nummer 1. Það er margt. Það er okkar margt. Og
fyrst þessi bjór. Þau verða að dreifa ykkur aðeins niður eftir það. Eða þá að einhver hópurinn komið hingað, það er kannski betra að vinna á stóra borð. Já, það var mjög mikið. Er ég keto? Eða finnst þessu sykum í keto? Já. Hvað svo? Já, það var. Það er ágætt. Keto? Nei, ég hef ekki sjálfstyrk í neitt svona dót. Alveg sama hvað er, ég er alltaf góð í sjálfum mig. Það er eftir að borða súkkulaði, þetta er galið. Ég hef ekki tekið eftir því. Ég hissaði að Nói Sirius ekki var með hausinn eftir ég hætti í háskólanum. Ég hélt bara Nói Sirius uppi í 5 ár. Ég veit að mynda súkkulaði hátíð eftir það. Já. Það er þess vegna sem ég er ekki að skrifa ritgerðina. Já. Ég fór sem ekki súkkulaði. Það var bara þessu. Kísupeysa, hvað er það? Kísupeysa? Já, það er svo getur gift hvert í? Er þetta eitthvað sem var út frá leitarsögu? Hún prjónar það þá. Nei, Inga Dóra var að taka mig í þessu. Já, ok. Þetta er svona, svo getur gift hvertin hérna í svona vasa frá hana. Við Iða vorum að hlæja þessum daginn, ég sagði ef ég ætti svona kem ég með hvertin í vinnu. Já, það er alveg ekki fljótur að henda það út. Ég er rekin á staðnum. Það er nógu slæmt þegar fólk er að kvarta yfir því að kvöldnefinn sé týnd úr pókanum. Það sé kattahári. Já, það sé kattahár líka. Kattahári það? Nei, ef ég kem með hvertin í vinnu. Já. Við erum alltaf að grínast að það vist alltaf að vera kvöldnefn sem týnist. Einhvern veginn draga. Já, fólki? Já. Það er mest spennandi. Já, það skilur mig. Merkilegt. Stórmerkilegt. Það er búin að týna einn pókanum, já. Og vantaði þennan póka. Já. Þetta er svo mikið snill að geta ekki týnum til öllum pókanum. Já, þetta var svona hjá okkur. Er það núna þannig? Já. Í nýju verðinni. Það tekið mynd af öllu. Þannig það er ekki hægt að segja ég er bara helmingi. Nei, þetta var annað sko. Það er sko, ég er bara, ok, ég ringi bara mjög lausnin, skal bara tjekka út fyrir fólk. Náttúrulega, heyri þeir. Við erum með myndir. Það áslíkir svara, það hefur fækkað frá símtölum, alveg bara rosa. Eftir að... Í alveg, já, ok, það er mjög... Ég bara hef ekki sagt að ég get sagt þetta. Já, bara Það er bara að vera alveg gátt tjekka, sko, það er alveg gáttið það. Nei, það er ekki gert.
Sem var þessi skemmtilega. Núna, jú, er þess að mynda. Við hefum alveg sent mynd í afdeg, sko. Gerðu það ekki bara í dag? Jú. Geggjað. Já, það er það. Það var bara einmitt í dag, þá var hérna rifin kvoki, 22 liðum, sko. Já. Í móðan sópril og man ekki hvað 3 liðum var. Eitthvað svona. Myrtasöfinn veginn. Rifin hóki og sagði hún að það hafi verið þannig, eða? Já, Engin lyf í honum. Engin lyf í honum. Erna hefur verið þreytt þennan dag. Já. Já, ég hef verið þreytt þennan dag og fengi mér inn og... Já, einmitt. Og það er svo undir borðið, eða? Hún er ósvöld. Já. Er það nú yfirleitt? Já. Lítið svo, sko að segja. Það er bara fyrst. Já. Þurftu þið þess síðast? Ég var ekki síðast. Nei, ekki heldur. Það er ennþá kveikt á þessu, en núna eitthvað hlusta. Hvað segja? Það er alltaf leið, við næstum að maður ekki tala. Það var ógeðslega fyndið. Það er ekki. Þú sagði bara, ég skil ekki því. Jú. Eitthvað. Ekki ást. Saga reykingar. Hættu að reykja. Hlýna? Og hvað hefur við að gera? Þú bara að fara inn á beer eitthvað. Svakalega fórum. Ég er með vörtum. Það býta hana. Nei, ég er þetta læknist aðleitt. Þetta er eitra fyrir það. Ég get ekki þetta þig. Nú er það? Það rækna á með ánkvæmst ekki segja frá. Það var með eitthvað 60 vörtur á fótum og ég er ekkert að það er búin að hafa það. Já, ok. Nei, ég var með þess að bara með þess að einu. Og læknist það, já, áttu lítil börn. Nei? Varstu alltaf með vörtur sem barn? Nei, ég hef aldrei áður á æfinginu fengið vörtur og hún við nú. Getur maður ekki, maður getur bara fengið bönn sem Já, það væri bara svo líklegt, held ég, ef ég ætti börn eða ég hefði alltaf verið með vörtur. Ok. Svo fannst þetta bara lítið og auðvíkilega volta. Púma. Ég fór ekkert út af því. Ég var að nota ferðina. Ég var búin að safna upp hérna nokkrum atriðum og ég farið til læknis. Þetta var spil. Þú maður ekki skoða þetta eða náðum? Það er ekki til þess. Stopp. Ég tengt það. Er ekki nóg að ég geti sagt eitthvað hvernig þetta lifið lítið út? Það er fórsögð líka. Sko, að segja hvað gerir fyrst. Þá mátti mann ekki taka pressmín kóbó, heldur lósast hann, af því að það Hittir á bíl? af því að annað er á vél og hittir í bakka. Já.
Það hún bæði þetta og þetta. Allur. Péturvöxin bara fyrir tól. Já. Hundar. En hvað var hann að tala um? Ég skrifaði þetta. Hvað þetta? Appelsínhúð. Já, nákvæmlega. Hvað þetta? Ég skil ekki þessi þessar skammstafanir. Hvernig samtíð var það? Já, með rosalegum meirhluta. Nei. Þetta var kalt hann. Já, brún, ég var ekki að fatta, ég hef svo viss. Það var nefnilega það var bara 100% á efningu. Já, þessir 30 sem tóku þátt, eða hvað var það? Þetta er einhver alvarleg bakteríusýking. Húðinni. Ok. Hún er ekki að taka neitt við því. Ekki að þá. Ok. Ég ætla ekki að túlka þetta rétt hérna. Pálssvörun. Það er tender touch, já. Það er lengi, ég ætla að bæla symptoms and causes. Það er hún frábæri nýrknabæli. Já, áhengi. Það er búið lyf. Fyrir því, sýkingunni. Új, bara. Úff. Spennandi til lífnið sem blóðslega. Spurning hvað, það er á sveppa hér eitthvað? Já, það er bara til fótfæðgjara fræðis. Já. Er það típunni þársur? Er það bara svona? Þetta er álega að gera. Deep vein thrombosis. Hvað er skoðan? Þetta er deep. Já, hvað hún hefði fengið hérna? Það er blóðtappi. Ok. Það er blóðtappi, sko. Blood clot in a deep vein, most commonly the legs. Hún ánæglega að vera á statinlyfi. Já. En getur þetta ekki verið, þetta, getur þetta ekki verið svona, herri, já, tappatengt. En af hverju er hún ekki á, statinlyfi? Já. Hún er ekki eins og blóðtrennt. Nei. Hvernig stendur þetta? Hefur það ekki verið á blóðtrennt í búrastafnum? Sáum þetta? Það var ég ekki. Jú, gott ef ekki. Er þið mörg spennið? Við erum bara við erum bara kaffi. Stáðum við að hlaða á næsta borði. Jú, ok. Já, tókum verkefni. Já, ok. Kannski ég myndi að stið. Já, til mamma. Já, þetta er hérna. Nei, ég kannast nú ekki við. Hanna.
Það er ekki fóttur þetta. Hérna er start og gears þegar við viljum fara svona að kíkja á það. Svo er utan. Já, jú, hérna því frá. Já. Svo fór bara. Gæla, ég er að taka þetta saman. Svo vinn ég að ég sem leik. Nei, það veit ekki. Já. Já, það var alltaf að marka með þetta. Hún örugglega látist. Þetta eru mælingar. Já, þetta eru mælingar, þetta er markmið og þetta eru mælingar. Þessi blóðþyngin á þeirra. Það var ekki til. En hvað mælingar þýða hef ég ekki hugmynd. Ég veit ekki hvað. Hvað hérna. Hún hljóta hundi og kíkja eftir bara hvað töfnir hundi. Það er svo lóta sem það alveg. En hvað er þetta eitthvað myndverkum her? Svo settum maður líka spurningaverki, kannast það ekki fagsíkjast? Af hverju er það þannig? Einhverjum samsökið sem fyrir fagsíkjast. Samt búin að vera í mælingum. Það segir þér. En það er svona mjög líf. Það leiðir í. Það var bara með skrifaðu og aldrei teka því og hvað leiðir mig. Ég var allavega hægt að útbúsum okkur. Já, það getur verið. Já. Og ég er ekki að góða. Sjónsinn. Og svo mælti þeir eftir einhvern
Okkur bara sagt að það getur ekki bara það Var með einhverju tilhör? Nei. ekki lyfjafræðingar. Kom einhverju tilhör? Grænlandslega, bara svona kannski líka áttast að segja það svo ekki. Já. Og hann bara og í tón. Spurning með eiginleikus, það var náttúrulega. Ég voru að fá þetta. Það var líka fátti. Já, við viljum alltaf að setja það. Já. Það var kannast svona ekki öðru. Það var ekki standa ekki það er svo gaman. Ok. Hvernig svo? Já, ok. Okay.
rosalega mikið að mótan. Það er að setja á tíma og setja á annan. Það verður nú lögur þessu? Já. Svona væntanlega. Svona. Hvað er kíkja á loðkistin líka. Það var ekki kostað að elengi. Þetta var ekki um þetta hættum. Það er síkjum. Það gerur þetta. Það gerur nú að súka í. Svolítið. Það Voru línan eða eitthvað? Það er bara til að vera Svo sendi ég myndina Svolítið, af hverju var þetta hættum? Ég getur ekki meina. Já, það verður bara að reyna svona. Já, ég er ekki bara aðalega það í því og var nú eitthvað spennandi í því. Við fáum aldrei að koma Skoða hjá. Það má ekki vera á. Kann ekki koma á það fínda. Það verður bráður nýrnabyrður. Já. Sjúkdóma er þetta Cellulítis. Þetta er bara húsíking. Mjög oft til dæmis þegar maður kemur við fótasársjón með sykursjúkdóm. Getur líka bara komið upp eða þú veist að það er upp í húr eða eitthvað sár. Cellulítis stýrir bara húðinu Já, þú getur ekki cellulítis. Það er mjög almennt að það er frá fótasársjón. Þetta er náttúrulega en þetta er sem sagt bara þetta er húsíking yfir þetta þannig að streppa pakkaði síðan á bæli það er náttúrulega ekki byrjað með smá hindana, þetta er eitthvað lið sem við viljum stoppa og passa upp á Hvað var það sem það staði? Ég er sko hálflega það. Mesta frús Þetta er sem að getur þegar það er Það er ekki líka ódýra kemur inn í framráðinu það er fórin í lefurinn og þá kemur þessi laktík acidósi sem er versta í börnum sem kringir þetta. Þannig að hann notið að kannar ekki metformin í mörg ár en annar lið er ekki saman annar lið það vildi það var búið keiri á fræðslu á það til þess að missa ekki makka þannig að kannar það tók langan tíma til að fá þetta metformin. Við komum að lausnir Já, þetta bara í nefnd eða? Það er að taka út ánumfyrtinni. Okkur. Það getur valdið. Já, okkur. Það er nýtt. Já. Hvað gerir ánumfyrtinni líka? Antikólmur og það er bara einn að lista sem við erum að hafa í kvendasettin á klæðsma sem er mjög gott. Það er til listar yfir antikólmur
áhrif. Og litaprófum hefur smá líka, þannig að þegar bæti því núna, þá þetta svona svo. Og það svo líka að þetta prófum sem 12%. Já, hver blóðþrýstingurinn? Það ekki gefið. Það bara að tala að þetta og sveimu og saman. Svona bref, ástæðufylgsin hérna utan Orkustatik áhrif. En svo þetta líka andrúktum og antikólur áhrif. Skoðum þess betur. Ég veit það. Þetta fyrir framan allan dag. Eru þau sofnuð hérna út á landi? Eru þau búin að leysa keisið ykkar? Halló, vakna. Nokkrar milliverkanir. Þetta svona af uppáhaldslistanum mínum. Amjódarón og varfarín og dagræsalíf og eitthvað svona. En þetta var bara svona listi sem ég setti saman einhvern tíma fyrir einhvern fyrirlestur. Þá var ég beðinn að setja inn einhverja, þetta var svona 10 algengustu milliverkanir eitthvað álíka sem að komið. Að amjódarón mjög erfitt lyf að eiga við. Man einhver hvað helmingunartími amjódaróns Munið, þú veist, hvað fljótt helmingurinn af styrknum í blóði að fara út úr líkamann? Ég vil segja að það eru nokkrar vikur. Þannig að þetta tekur rosalega langa tíma, þess vegna þarf að gefa þetta lyf. Það er svona hleðsluskammtur sem gefinn inn á hjartadeild og í einhvern ákveðna marga daga og svo farið niður í meðferðarskammtana sem að koma og þú gefur hleðsluskammt hjá lyfjum sem með langan helmingunartíma til þess að koma þér strax upp í steady state. Þannig að þess vegna hleðsluskammtur gefinn á amjódarón eða kordarón. En þá líka mjög erfitt að losna við það eða svo að fara að milliverka með einhver önnur lyf. Þannig að þá voru að bíða levofloxacin eða ciprofloxacin. Hvað ef þetta væri Pseudomonas baktería sem er bara næm fyrir ciprofloxacin? Þá bara verði að reyna að keyra á kínolonin og gefa það. Það er eitt af lyfjunum sem stundum að nota í Pseudomonas sýkingu. Þannig að það er ekkert sem að segja nei er þetta ekki, en þá verður að fylgjast með því að það er QT-lenging, mjög áberandi sem það getur orðið þegar þetta sem sé saman. Það blokka bæði kalíumgöng í hjartanu sem er nauðsynlega fyrir náttúrulega eðlilegan hjartslátt og önnur lyf sem hafa svipuð áhrif, það eru makrólíðar. Og þetta er allir inn, azithromycin, klaritromycin og erythromycin. Og erythromycin kannski verst, en oft er það klaritromycin sem sett í þann hóp líka. Og azithromycin hefur minni milliverkanir, miklu minni milliverkanir en hinn tvö. En í þessu tilfelli þá getur það líka haft áhrif á amjódarón. Forðast notkun nota önnur sýklalyf. Þannig að penicillin eða cefalosporin og þá þyrfti maður alltaf að athuga þetta að það kæmi einhverju sagði ég er með hjartasjúkling sem var kordarón og þessu, ég þarf að gefa honum anti-Pseudomonas lyf. Það voru að voða margir sem myndu segja strax ciprofloxacin, en þarna þarf það að hugsa eitthvað nýtt og gefa eitthvað annað. Annað sem er með amjódarón, ég veit ekki hvort það kemur fram á eftir, en það er alltaf mun eftir því að það hefur áhrif á skjaldkirtilinn. Því að það er fullt af jóði, lyfið er fullt af jóði og það getur aldrei uppsöfnun á jóði í skjaldkirtli. Þannig að það er svona fólk sem er með skjaldkirtilsvandamál að það þarf alltaf að passa kordarón hjá þeim. Karbamazepín og makrólíðar. Þetta er tekritól, eða ekki? Já, karbamazepín. Munið hvað er sérstætt karbamazepín í svona kínetíkinu sem maður lærði? Þetta var svona eitt af því sem var alltaf notað sem kennslubókardæmi. Það stendur já. Það er þetta CYP3A4, en það eru líka önnur enzím sem að brjóta niður og karbamazepín hefur áhrif á.
að þetta er nefnilega svolítið svona fram og tilbaka í þessu tilfelli. Karbamazepín inducer. Karbamazepín býr til meira af ensímunum í lifrinni sem að brjóta niður lyf. Þannig að yfirleitt ef við gefum karbamazepín, eftir einhvern tíma, þá 2-3 vikur, þá þarf það að hækka skammtana af lyfjunum sem eru brotin niður af þessum ensímum. Þannig að þetta er svona hlutur sem maður þarf alltaf að hafa í huga þegar karbamazepín er gefið. Og það skrýtnasta við það að það eykur niðurbroti á sjálfum sér. Þannig að það býr til ensím sem brýtur niður karbamazepín. Þannig að það þarf að hækka skammtana alltaf þegar karbamazepín er gefið. En þetta aftur á móti erum við að vinna í hina áttina því að makrólíðarnir eru að blokka niðurbrotin. Þannig að þarna eru þeir inhibitorar. Þannig að þarna er maður komin í svona mjög erfiða milliverkun fram og tilbaka, induction eða inhibition. Þetta er ekkert einfalt svona og engin tafra á svör við þess. Það verður bara að prófa svo áfram og skoða klínist hvað er að gerast. Hérna dæmum að azitromycin virðist ekki blokka þetta CYP3A4 ensímið og myndi þess að vera betra lyf ef þú þarft að gefa makrólíðan hjá einhverju sem er flóðaveikur og vera karbamazepíni. Helst að nota önnur lyf en ef nauðsynlegt að lækka skammta og fylgjast vel með blóðþjarni. Alltaf þessi sömu skilaboðin, bara varlega. Díkoxín og makrólíðar ef ekki bara afskrifa alla makrólíða. Þriðja slæðan í röð hérna. En það er að auka blóðþjarni díkoxín út af sömu ástæðu. Þeir blokka niðurbrotið og díkoxín er með rosalega þröngan virknistuðul. Þannig að það er mjög auðvelt að fara upp í eitrunaráhrif af díkoxíni og sérstaklega hjá eldri einstaklingum. Þannig að þegar ég kom og byrjaði að vinna á Landspítalanum niður í apóteki fyrir rúmum 4 árum, að þá er ég alltaf að horfa á díkoxín gömlu levelum fara upp í 0,8, 1,2, 1,5 eitthvað sliðis. En mér fannst mitt 0,8 og 0,7 vera of lágt að ekki að hækka. En þá eru komnar núna stúdíur fyrir gamla fólki sem sýnir að þau áhrif sem að díkoxín er að hafa og getur stundum haft, ekki mjög mikilvægt lyf, þannig að þá í eldra fólki þau eru miklu viðkvæmari fyrir því, þannig að það nægir að vera mun lægra því að upphaflegu stúdíurnar voru allar gerðar örugglega í 20-50 ára körlum og þar þurfti að gefa 1,2, 1,5. En það nægir að gefa lægri skammta í fullorðna. Þannig að með því allt í að bæta inn makrólíða og díkoxín, þá gætur við hent þessum gamla aðila inn í díkoxín eitrun sem getur verið lífshættuleg. Díkoxín og azól, við minnum þannig að díkoxín var á rauðflagga, hérna, eitt af rauðu flöggunum og azóllyfin, við notum ekki mikið af ítrakonazól og því en það er til ketokonazólin alltaf, flúkonazól er ekki næstu því jafnslæmt og ketokonazól, eða þessi hinn tvö. Þannig að azól sveppalyfin eru mjög, það þarf alltaf að skoða milliverkanir kringum þau lyf. Auka blóðþjarni díkoxín, flutningur á díkoxín við P-glíkópróteinum, þannig að það lækkar útskilnaðinn og áfram. Vorikonazól og önnur sveppalyf, ekki azól, eins og terpinafín, virðast ekki blokka P-glíkóprótein, þannig að það er hægt að gefa önnur sveppalyf. Flúkonazól, það er ekkert gögn það, en mjög líklega í lagi. Simvastatin og amiodarón, það er mjög oft sem að fólk sem er komið á kordarón eða amiodarón upp á takttruflanir eða einhverja út frá hugsanlega sem að takttruflun kemur út frá hjartabilun, þá þyrftu þau kannski að vera á simvastatin eða öðrum statinlyfjum. En málið að það er auðveldara fyrir það að vera á öðrum statinlyfjum, því að simvastatin milliverka mun meira heldur en til dæmis atorvastatin. En hérna þarf að skoða simvastatinið og passa upp á það að lækka skammta. Þannig að atorvastatin ekki er háð þessu niðurbroti, þannig að það er minna vandamál. En ef þetta verður á hátt, þá kemur þessi myopati eða niðurbrota á vöðvum og rhabdomyolísa, sem er rákvöðva sundrun eitthvað leys, rosalega flott íslenskt orð. Aðrir áhættuþættir, gamalt fólk, skjaldkirtils eða vandstarfsemi skjaldkirtils og nýrnabilun. Þannig að þetta eru svona hluti sem hafa áhrif á
að auki. Statín og azólyfin, sama sagan, simvastatin og lóvastatin, en minni áhætta af atorvastatinni og svo nota þá bara önnur sveppalyf. Varfarin og amjódarón, það oft gefið saman líka. Þannig að það verður að passa að varfarin blóðþéttni aukin og það getur aukið blæðingrætu og hvernig stillum við það þá inn. Þegar við erum komin með rétta skammta af kortírón og komin á, mánuð 2 í meðferðinni, þá það bara að mæla INR þangað til. Það stilla þau saman og það þýðir að það mæla INR oftar meðan þú ert að byrja kortírónið. Þannig að það ekki frábending að nota þau saman, en það þarf bara að fara eftir, bæta segavarnar eftirlitið ef amjódarón nauðsynlegt. Þá mun varfarinni breytast og þú verður bara að fylgjast þér með því á þeim tíma meðan þú ert að ná steady state. Varfarin og azólyfin, sama hér, bara hættu þessu flúkvarnarsól kjaftaði. Nei, það ketagonazól minna ég sérstaklega. Nei, það sem sé bara enn og aftur, að það verið að bæta við þessu sveppalyfjum inn í lyfjameðferð og þá verður alltaf að tjekka á milliverkunum og skoða hvort það er þess virði að bæta þeim inn eða hvort það er að nota einhver önnur lyf. Og svo það bara varfarin og öll hin lyfin. Karbamazepín, fíbrallyf, NSAID-lyf, statínlyf, sýklalyf og skjaldkirtilshormón. Þannig að eins og ég nefndi áðan að þá alltaf þegar ég vinn upp á smittsjúkdómadeild mjög mikið, alltaf þegar það er einhver sem er á varfarin og fer að byrja á sýklalyfjum, og þá er beðið mælingu og mælingu aftur þegar þau eru búnir með meðferðina. Því að það er ekki alveg 100% að öll sýklalyf muni á áhrif á varfarin, útskilnaðinn eða frásogið minnaði, en það kostar svo lítið og það er þess virði að mæla það til þess að þú lendir ekki í þessinni. Þannig að varfarin, þetta er mjög skemmtileg tafla sem ég geti fundið á netinu. Þetta er bara öll SIP sýtokróm, öll ensímin mismunandi í lifrinni. Það er SIP 1A2, SIP 2C19, SIP 2C9, en það er alveg til svona listar, þannig ef það verður að skoða milliverkan, þá verður milliverkan forritið með þessu, en annars er þetta að fara í svona lista og það eru svona hlutir hérna inn í eins og sígarettureykingar, þær geta haft áhrif á lifrar niðurbrot ákveðna lyfja og fræga hérna dæmið úr þessu líka er safi og greipaldinni, að hann getur blokkað ákveðin SIP ensím og það er nóg til þess að vera marktækt. Það hefur það mikil áhrif að fólk er að drekka eða borða greipaldin. Þetta var voðalega vinsælt á tímabili, þetta sem búið að minnka mjög mikið núna. Það voru allir að borða greip á mótnana því að það var að grennast frá því. En svo var það svo súrt að fólk setti sykur bara á það. Það var svo vastlósandi, Annað sem er mikið nota núna að það er mun eftir alltaf að skoða, það er, og við tökum það út þegar fólk kemur inn, það er að undirbúa sem skurðagerði, það er túrmerík. Það var algjört æði hérna fyrir 2-3 árum og fólk var að nota kryddið bara út á hafragrautinu, líka út á hádegismatinn og taka hylki, drekka drykki. Þetta er blóðþynnandi. Þannig að það var alltaf að stöðva það fyrir aðgerðir og passa það að milliverki ekki, sérstaklega að fólk er að taka blóðþynnandi lyf eins og varfarin eða Xarelto eða kannars slíkt. Þá á það ekki að vera að eiga við túrmerík, ekki miklu magni. Eitt hérna sem kemur inn á eitt af tilfellunum sem við erum með, þetta er svona uppáhaldið hennar Freyju sem vinna með mér, Freyja Jónsdóttir. Það er triple whammy sem er eitthvað frá Bretlandi sem það kvöldna. Það er bara þau sem hafa verið í tímum hjá mér með kannast við þessar klærur, en þetta er alveg mikilvægt núna eins og það var þá. Það er að muna eftir því að ACE-inhibitor og ARB-lyfin, sem sé lósartan og enalapril eða eitthvað slíkt, ACE og ARB, að þau geta haft áhrif á nýrun og það hefur svona
Við förum aðeins í af hverju og þessi lyf eru notuð til þess að vernda nýrun hjá sykursjúkum. Þau eru notuð til þess að vernda hjartað og æðaskerfið eftir að þú búin að fá hjartafall eða komið hjartabilun. Þá eru ACE-inhibitorar notaðir og mjög mikilvægir og arflyfin eru búin að sanna sig að vera næstu jafn góð eða jafn góð. En það má ekki bara byrja þau á þess að hugsa út í hvaða einstaklingu þú ert að eiga við. Ef það er eldri einstaklingur eða þurr, einhver sem er ekki að drekka nógu mikið, þá geta nýrun verið orðin háð því að angiotensin 2 stýri nýrnaflæðinu hjá þeim. Og við skoðum þetta á mynd hérna, allavega ACE-inhibitorinn, hann blokkar ACE-enzímið og fyrir vikið verður ekki tilnægt angiotensin 2. En aftur á móti arflyfin að þau grípa hérna inn í reseptorinn sjálfan. Í hjarta og æðavegg, en ekki hérna í fósturvef. En þetta líka svarar einnig spurningum á að nota ACE eða ARB í óléttum konum. Nei, það er að því að angiotensin hefur áhrif á fósturvef. Þess vegna ef það er sjúklingur til dæmis sem er á háþrýstingslyfi og er reyna að vera ófrísk, þá á að skipta yfir. Þá fara á hvað annað, því að ACE-inhibitorar og ARB-lyfin geta haft mjög óæskilega áhrif á fóstrið. En hérna kemur þessi, Snorri og þau bara geta lagt sig á með það, að þetta er sem sé angiotensin 1 verður angiotensin 2. Og ef þið munið eftir hvernig nýrun virka, þá er glomerulus, munið það. Það kemur inn hérna æð, nú er ég að tala svona mikroskópist í nýrunum, að þá er hérna, ef við gerum vola fína glomerulus hérna, að þá er svona, kallaði hnútur, bara glomerulus, noðri eða hnokki, eitthvað sem það kalla. Hérna er blóð að koma inn, hér eru leiðslurnar sem að munum svo taka þvægið út. Þannig að þarna inni verður að vera tími fyrir að blóðið komi að, það eru einhverjar heilingur í þessum glomerulus sem að hleypa í gegn þvagefni, natrium og einhver öðrum slíku sem á að fara út í þvagið og þetta er fyrsta síunin. En til þess að síunin gerist, þá verður að vera ákveðin þrýstingur hérna inni. Ef það er ekki þrýstingur hérna inni, þá heldur blóðið bara áfram hérna í þessa. Sem betur fer eru við, þau sem eru ung og eru með í nýrunu lagi, og þá er þetta samspil, þá bara víkkar æðin þessi og stækkar og gengur eins og á að gera. Ef þú ert komið með smá æðakölkun og það er orðið erfiðara og þú ert orðin háður því að angiotensin 2 minnki útstreymið. Það þrengir útstreymið og af hverju er það nauðsynlegt? Þetta er angiotensin 2 hérna. Það er að þrengja æðina af því að annars kemur blóðið hérna inn og rýkur bara út. En í þessu fólki þá er orðið nauðsynlegt að fá þessa þrengingu til þess að þessi þrýstingu myndist hérna til þess að verði síu. Það var eins og þau verið að síu eitthvað í gegnum dúp, það var aðeins að ýta á það til þess að það komist í gegn og fari á hinn staðinn. Ef þessi þrýstingur er ekki til staðar, þá fer bara blóðið framhjá á þess að síast. Og þá hættum við að búa til þvag. Verður það blóðið súrt? Já, ekki bara súrt, það verður heldur í þvagefni, heldur í óæskilega íláttravita sem ætti að vera að fara út. Þannig að það bara verður ekki þessi þvagmyndun sem á að vera. En gamla fólkið, angiotensin 2 rettar þeim með því að búa til þessa þrengingu. Hvað gerist við þessa gömlu manneskju ef við gefum þeim stóran skammt af ACE-inhibitor? Nei. Að því er að stoppa myndurna með ACE-inhibitor, þá hætti að búa til angiotensin 2. Þá hættir þessi þrenging og allt í einu er gamli sem að fóra heilsugæslustöðina í gær og skrifaði upp á enalaprík allt á stóra skammta fyrir hann
hann fer heim og degi 2 þá fattar hann að ég er ekki búinn að pissa í 36 klukkutíma. Það er af því að hann er ekki búið til það. Blóðið fer bara hreint í gegn. Af því að við erum búin að gefa lyf sem að stoppa þessa þrengingu sem þessi gamli aðili voru orðinn háður. Af því að þetta gerist ekki hjá þetta flest öllum henninni. Að þá þá er þetta allt í lagi. Þá má ég fara á eisinhibitorn og ég bara, díla bara við það. En hjá gömlu manneskjum sem voru orðin háð þessari þrengingu, að þá dugar það ekki. Það sem ég get gert er að ég byrja að gefa eisinhibitor hægt og lítið magn og nýrun aðlaði sig að þið líka og þau halda svona að þú finnur hann að balans. Hann er að búið til þvag en hann er að fá líka benefitina því að vera á eisinhibitor og vernda hjartað í honum og allt það. En svo er líka annað sem að gerist þegar þú erum svona gamall og æðakalkaður og allt það, að þá vill þessi æð fara að þrengjast. Því það myndast í henni, bara fyllist upp og alltaf verður hún þrengri og þrengri. Eitt af því sem að hjálpar við að halda æðum opnum. Hérna, mjög nauðsynlegt efni í líkamanum og það er prostaglandín. Við höfum alls konar prostaglandín til og þau hafa mismunandi hlutverk í maga, hjarta og einhvers staðar. Ef að ég er orðinn háður því ég er aftur orðinn gamall maður með æðakölkun og vandræði, og þá get ég verið háður því að þetta prostaglandín í þessu kerfi, ég held að sé prostaglandín I2, ekki samt kótaða, það er prostaglandín. Það veldur opnun á þessari æð og það er nákvæmlega sama hlutverk, þannig að opnunin hér veldur því að það kemst fullt af blóði af, þrengingin hér veldur því að það verður þrýstingur hérna inni og verður til það og gamli maðurinn pissar. Hvað gerist hjá þessum aðeins ef við gefum honum NSAID? Núna horfum við í hornið. Vírtnakeisið. Hvaða lyf fékk hann? Það var ekki Parkonin Forte sem var vandarinn. Það var Voltaren. Það er díklófenakið hérna. Þá kemur það on top, tekur út prostaglandininn, æðin verður rosa þröng og hann hættir að búa til það og hann kemur inn deginum seinna í akút nýrnafílu. Þannig að það er þessi triple whammy, er gamall einstaklingur, þurr, hugsanlega þá að fá þvagræsilyf, sem að fær NSAID og ACE inhibitor. Það er þetta sem við kallað triple whammy, það er sem sé þvagræsilyfið, ACE inhibitorinn og NSAID-ið. Þannig að það er það sem var í keisunni hjá ykkur svona ástæðan fyrir því, þannig að það er fáinnan aðalegt til að hætta að taka díklófennak, einólum í áttina prófjartinni, paracetamólinu eða þá ef hann þarf Parkonin, einhver skipti. Þannig að þetta var svona, þetta gerist það oft, þetta er það mikið notur lyf að við erum alltaf að keyra hana punkt heim, eins og séu að Freyja Jónsson, hún elskar að tala triple whammy. Þannig að hérna kemur svo inn og ég segt og brenglaði klæðuna. Þetta er það sem ég var að reyna að teikna upp á, að það er aðflæðið og fráflæðið og þá er það prostaglandinin hérna með hins sem að halda henni opinni og angiotensin hérna sem að heldur því þröngu. Og með þessum lyfjum og þá tökum við út þessa hjálparstarfsemi. Það er nú meira svona bara því að þetta er úr því hvernig við erum að vinna í klínísku lyfjafræðingar, þetta er svona kynningaglæður sem við notum. Til dæmis erum við bara að fara að byrja að vinna upp á deildum, hvað þið að gera með okkur, hvað gerir þið okkur. Það var eitt af því sem þið voruð með að gera núna, það er að fara yfir lyfjatengt vandamál. Og þá er svona ferli sem við erum með lista yfir 7 atriði sem við yfirleitt kíkjum á, oft er það mun fleiri sem við kíkjum á. En lyfjatengda vandamáli sem maður svona reynir alltaf að hafa í huga, það er þarf að viðbóta með fara að halda er á óþarfri lyfjameðferð. Þannig að bæði skoða það getur vantað lyf, en með ábendingu fyrir blóðþynninga þegar með atrial fibrillation og er á óþarfa lyfjameðferð. Hérna er einhver óþarfi inni PPI-lyf eða eitthvað slíkt sem ætti að vera farið. Síðan er það lyfið sjálft, lyfjatengda vandamálið. Virkni er á röngu lyfi. Þetta er ekki rétta lyfi fyrir hann einstakling. Dæmum það til dæmis er eins og getur verið tengt kynþáttum
í Bandaríkjunum og þá virka ACE inhibitorar ekki eins vel, ekki í Bandaríkjunum, bara allstaðar, það virka ACE inhibitorar ekki eins vel í svörstum. Þannig að það er ekki gott lyf fyrir svartan einstakling til þess að byrja á sem blóðþrýstingslyf. Og það er bara nóg að fara í breska guidelina í kringum hypertension, þá er ACE inhibitor fyrsta val hjá öllum nema svörstum og þeim sem eru yfir 55 ára. Þeir sem eru yfir 55 ára láta byrja á einhverju öðru því að þú gæti verið að fara í svona dæmi á þeim og svo líka þegar hjá svörstum og það virkaði vel. Þá gefur frekar amló, kalsíumtjarnarblokkar eitthvað slíkt. Öryggi er með aukaverkanir. Þú veist, er lyfið að valda einhverjum aukaverkunum. Það er það sem maður þarf að spyrja skoða, sjá í labniðurstöðum með einhverju slíku. Skammturinn, lyfjatengt vandamál, hann fær á lítinn skammt eða fær á stóran skammt. Þannig að við erum búin að fengja er hann að fá of mikið metabolóli. Þannig að bara fara alltaf í gegnum þennan lista eða skammturinn við hæfi. Síðan hérna áður en að útkoman kemur, að þá er það lyfjatengt vandamál, meðferðarfíllinn er ábótavant. Og það er rosalega stór póstur sem við gleymum mjög oft. Að fólk er ekki að taka lyfin eins og við höldum að það taki þau. Og eins og læknirinn skrifar á miðan eða eins og stendur á pókanum. Það er bara ekki, þannig er bara ekki alvöru heimurinn. Fólk tekur ekki lyfin, fólk gleymir. Það er örugglega öll einhvern tímann þurft að taka eitthvað lyf og fatta, þú veist, gleymdi að taka lyfi í morgun. Ég tala ekki getnaðarvarnatöflu sem ég veit að örugglega margar konur hafa gleymt að taka einhvern morguninn. Þannig að meðferðarfíllinn er ábótavant og þetta er svona þessi 7 atriði sem við förum alltaf í gegn þegar við förum yfir svona lista hjá. Hérna er 47 ára kona sem leggst inn með margvísleg vandamál og er á mörgum lyfjum. Hún er með orthostatisma sem er þessi óbalans eða lækkun í blóðþrýsting sem kemur eftir stöðu, hvort þú ert liggjandi, sitjandi, standandi. Hún er með anemíu sem er blóðleysi eða lækkun á blóðkornum, verkir í hægri flank. Flank. Þannig að þegar þú fær verk í nýruna þá færðu svona flank pain sem er hérna aftan á. Og þetta er beint upp úr orðum í skýrslu, þannig að maður þarf að geta létt þetta að einhver sem að skrifa þarna verkir í hægri flanka. Það er mjög líklegt að hann hafi lært í Ameríku. Léleg matarlyst, versnandi nýrnastarfsemi, verkir í flanka. Það getur verið út af því. Og ég man eftir að ég var með case í skólanum alltaf í gamla daga sem var með flank pain. En það var út af sýkingu sem hafði farið úr þvagblöðru upp í nýru. Þannig að sem vandamál í nýrum, einhver óþægindi, einhverja breytingar, það kemur oft út sem svona flank pain. Palpitasjónir, hvað er það? Kaldsveit. Já, bara hjartslátt, það er einhver læti í, hann skynjar hjartsláttinn, skulum við segja, það er hún. Mikil svitamyndun, munnþurrkur og kláði. Fara heim, fá eina happlús og klóra þig. Hvíla svo sjálf til. Þannig að hérna eru lyfin sem hún er að taka. Magnesíum, það hlýtur ná að sofa vel og vera mikillir slökur. Levotýróxín sem er við hverju. Já. Metformin. Rabeprazól. Metoprolol. Hjarta, háþrýsting, eitthvað. Atorvastatin, kólesterólið. D-vítamín og pakotín. Sertralín. Þunglindi. Levopromasín. Levomepromasín. Ég nefnilega veit ekki alveg okkur höfðað en þetta er svona eitt af þessum gömlu geðlyfjum og þetta er örugglega við kvíða eða þunglindi. Þið sjá að það kemur líka inn duloxetin sem er sama. Methylphenidate, hvað er það? Klómipramín, einnig gamalt geðdauðalyf, tramadól, verkjalyf og svo mótafínil, mótodíal. Er þetta til ennþá? Já. Okay.
Ég var að skoða hvað þetta er einhverjum krömpum með eitthvað slíkt í dag ekki. Munið þið hvað þetta er? Við hefum ekki notað í dag með MS-sjúklinga. Já, þetta var í sambandi við vöðva, samdráttargetu og eitthvað slíkt, já. Cool. Er þetta ekki mismunandi að háskóla? Jú. Þannig að þarna, hægri hliðin, þarna þá sé ekki háskóla þessi, þá er hægri hliðin svona svolítið miðtaugakerfis, slökun og kvíði og fleira. Það eru nokkrar aukaverkanir, þetta er svona típist sem að kemur út úr þegar þú setur svona rumsu inn, en það er, þú veist, hvað er hægt að gera, hvaða vandamál hefur maður að fara að skoða hérna, til dæmis þetta með flank pain, að þá hefur verið hægt að skoða sér kreatínín, er nýrnastarfsemin að versna hjá henni, að þá munum við eftir að stoppa metformin, sem kemur í keisinu hann eftir. Leið og nýrnastarfsemi fer niður fyrir eitthvað ákveðið, þá á að stoppa metformin, því að þá varstu með svo mikla hætta á aukaverkunum. Stýri bara sykursýkinu með Novarapid eða einhverju meðan sjúklingur liggur inn og nýrun jafna sig. Hvað annað er sem að geti verið einhverjum vandræðum, það er aðalega þessi listi hér. Þegar það þarf að taka til ákveða hvaða lyf á að vera fyrir geðdeildina hjá henni. Og áfram. Þannig að ég man ekki hvað hún var með, hún var orthostatismi og anemía. En ekki þennan sem ég sé svona fljótt að væri með anemíu vandræðin, en það er bara þá getur verið undirliggjandi sjúkdómur eða eitthvað slíkt. En þetta var svona eitt case, þetta er flott þetta þar. Já, þetta koma bakgrunnsspurningar, en núna ætla ég að biðja ykkur aðeins að tala sjálfum tilfellinu og við skulum setja það upp á einhverju með tilfelli 1. Já. Þannig að hinn kynnist því aðeins, þá skal ég sjá það þangað til þau koma svo með leiðbeiningar, eða leiðréttingar. Lyfjasaða tekið á bráðamóttöku, upplýsingar fengnar frá sjúklingu, eldri nótum og 3 skömmtunarkortum frá XXX. Ég vildi bara ekki hafa hvaða fyrirtækið eru, en þið hafið örugglega fengið símtöl eða hafið einhvern tímann munnið við skömmtun. Núna er það lyfjalausnir, en þurfið fáið þið ekki símtölin í? Já. Þannig að þið hafið fengið hringingar frá lyfjafræðingum og bráðamóttöku eða innskrift eða eitthvað slíkt að fá upplýsingar. Eða munar mjög miklu upp á það að fá góða samhæfingu. Eða gefur góða sögu, gengur almennt vel að taka inn lyfin, fara aðstoð frá starfsfólki á hjúkrunarheimilinu sem hann á, samkvæmt sjúklingi engar nýlega lyfjabreytingar, kláraði sýklalyfja kúr fyrir tæpri viku vegna þvagfærasýkingar. Eða vill gjarnan fækka lyfjum, mikil pólífarmasía. Ekkert þekkt lyfjaofnæmi, við spyrjum alltaf út í það líka. Hérna eru komin strax skemmtileg lyf, svona eins og Cordarone, Metoprolol, Tórasemíð. Hvað er Tórasemíð? Já, það er svona líkt fúrasemíði. Kalorid, Eliquis, sem er gefið 2,5 mg einu sinni einn. Er þetta réttur skammtur fyrir AFib eða strók? Ekki tvisvar. Svo er þetta 5 mg. Já, það er sko tvisvar það. Þú fær niður í 5 mg, það er einhverju 3 ákveðnir þættir sem ég reyni ekki að muna þá, maður þarf bara að kíkja eitthvað skipti. Það eru 3 ákveðnir þættir sem að spila saman til og svo lækki skammtinn er 2,5. Ég veit eitt að ég er aldur og hvort það er nýrnastarfsemi eða eitthvað sem kemur þenni líka. Þá lækkar skammtinn úr 5x2 niður í 2,5x2. En allavega er 2,5x1 er ekki skammturinn fyrir allra fjölbjörns. Hvað voruð þið með þarna sem hugmyndir þetta er svolítið góður listi? 2, 4, 6, 8, 10,
12, 14, 16, 18 ef við teljum vítamínu. Svo framhald á næstu glasi líka. Utan skömmtunar. Sobril, laxoperal, doloprot, acidofilus, nitroglycerin, Hylocomid, gervitár, spíriva og seretid diskus. Þetta ekkert óalgengt sko. En betur verið, kannski segjum 15, 14 verið skárra, en þetta ansi mikið. En hvað viljið þið gera við einstaklingin? Það var alltaf að kjæsta því að koma kannirinn lítið, sko, maður var alltaf að þetta upp, sko. Sko, við sittum alltaf með spurningamerki varðandi að hún kannast ekki við þvagsýrgigt. Það sem maður hefur lært í þvagsýrgigt, það ekki mikið mála. Einkennin. Nei. En svo náttúrulega líka með verkjalyfin, hún finnur í hægri fæti verki. Annars samt líka getur verið ábyrgingum þvagsýrgigt. Já. Já, svo þetta mjög gott að kortóranni var kannski ekki ofátt með langtíma. Og ég finnst þess að sé algengara að nota í 100 mg. Já, þetta sko, þannig að það getur líka verið 200 og þetta þú veist, eina sem maður myndi hugsanlega setja hérna, ef maður sæi væri eitthvað af aðeins, þá var hugsanlega þetta bara þá færi maður í nótu frá hjartasérfræðingnum eða þá maður myndi segja við teymið eða einhvern líka þú mætti athuga kortórónskan, hafa samband við hjartalækni eða hjartaráðgjöf. Það erfiðar að segja til mér að því hérna fer það bara eftir klínísku áhrifunum sem sé loka skammturinn. Hérna erum við með ábendingu óljósa fyrir omeprazól, þannig að kannski getum við... Já, þannig að kannski augljóst að prófa að taka það út, sko. Akkurat. En þetta hér þvagsýrugigtar að vísa svolítið ýkt dæmi með það, en það ansi oft að fólk á einhverju lyfjum og þú veist alveg að þetta út af vanstyrstvalstömi skjaldkirtli eða eitthvað því. Þú segir við, já, svo er að taka levotýrosín og hvenær varstu greint með vanstarfsemi í skjaldkirtli? Ég ekki gert með það. Ok. Það var annarkvort einhvers stað mistök eða það var gamla konar mannadegi og ég hafði gleymt einmitt að setja aldurinn á hana, þessi fætt 36. Það kemur alltaf ekki fram af hvernig lágt stimar á framhaldum. Nei, því að hérna ég með sko nótuna frá lyfjafræðingnum. Þá eru greiningarnar yfirleitt koma annar staðar frá. En hérna var svona verið að horfa á sko vanlíðan hún var COPD, verslun í öndun og fleira annars slíkt. En það hérna bara sko fullt úr að kíkja á og hún á nýjamserinn líka geðhvörf. Sjá hvort að það sé virkilega geðhvarfa greining hjá henni eða bara verið að gefa henni þetta svona sem kvöldvítamín eins og mikið af gamla fólkinu fær. Sobiklon, svefnörfuleikar, Betorvex, Líka taka sópil á næstu blasi. Já, þá kemur það hérna og það eitt af vandamálalífanum. Það ansi oft sem að vera að bæta við sóbril á gamla fólkinu og það að taka það on top of önnur svefnlyf eða vistasepín eða einhver slíkt sem gefið til þess að sofna eða slaka á og öldrunarheimilar sem að kvíetipín eða annars slíkt komið inn í lágum skömmtum á kvöldin að þá myndi að vera að setja sóbril til þess að bæta á hana. Og ágætur skammtur á sóbril líka, þannig að hérna mætti alveg fara að taka til. Og þessi myndi að ána með þetta fyrstu 10 dagarnir, þannig að hérna held ég að væri myndi að grípa í það strax, reyna að setja eitthvað út á þetta, stoppa það allavega inn á spítalunum og sjá hvort það sé ekki að ná henni að því. Influensubólusetning, við stundum spyrjum út í þetta hjá fólki hvort það ekki verið örugglega bólusett og annars slíkt, en það alltaf inn á gáðlistanum. En þið voru með mjög góða púnta, þá ætlum ég að segja eitthvað það sem að þessi lyfjafræðingurinn sagði að ég þarf ekki að vera eftirlega sammála, en þetta nótan sem kom frá lyfjafræðing. Það var skammtur lyfs og lár er apixaban. Við fundum það ekki.
Þannig að hún hefði átt að vera á 2,5 sinnum 2. Þannig að það þarf að hafa samband við skömmtun í lyfjavél og breyta atviksabann í 2 á dag. Hí á lyfjavél. Númer 2 þarf viðbótar lyfjameðferð hægðatregða. Þannig að það var kom ekki fram hérna. Nei. En það var annað vandamál sem hún hefur fengið bara fram í samtalinu, ekki skrifað hérna inn beint. Stendur samt uppi. Hún er bæði laxaferð og Magnúsíum metil. Já. Já. Magnúsíum metil og Laxaferð og hinn. og svo er hérna gyllinæða liðið það ekki. Þannig að hún hefur kvartað við hægðatregðu og hún er búin að vera með þrálátt á hægðatregðu og þetta er mjög líklega það sem var kallað saurteppa og hún var bara alltaf að fá framhjáleik og þannig að hún var að berjast við niðurgang sem var niðurgangurinn að vera framhjá stóra tappanum sem var inn í þörmálmáni. Þannig að það er svona eitthvað sem að hjúkrunarfræðingar verður betur en við að meta en hérna þarf að fara í aggressífa hægðatæmingu og hún fekk meðferð við því. Lyfjameðferð óþörf, ómeprazól. Hún var skráð einhvern tímann með bakflæði greiningu en einmitt hafa aldrei verið skoðað aftur. Þannig að þarna var auðsjónlega lyf sem mætti fara af. En þá ætti að nefna það að það er búið að sýna fram á að PPI-lyf, þegar þú ert búin að vera á þeim lengi, þá færðu rebound ef þú hættir á þeim. Þannig að í fyrsta lagi þá alltaf að trappa þeir niður ef einhverju á 40 fara niður í 20. Og ef það er hægt þá 20 niður í 10, þú veist eftir hvaða lyf það er. Og trappa þeir niður og svo má jafnvel bjóða bara, þú veist, brjóstsviðatöflur þegar þú hættir, þannig að það má gera ráð fyrir því að það fáir aðeins í magann, eða jafnvel gefa asýra eða samtak, eða það er til að dá. Þannig að gefa ranitidín sem eru gömlu lyfin sem stöðvuðu sýruframleiðslu, þau gera það miklu vægar heldur en PPI-lyfin, þannig að sýruframleiðslan fer í gang og býr til smá, þannig að asýran er gott þess að niðurtrappa fólkið af og segja svo, þú ert búið með það í viku, þú veist að þá hættir bara. Fá 1 vikuskammt af asýran eða 2 vikur og þá er auðveldar að trappa PPI-lyfið af. Því annars er það komið strax eftir viku eða 2 eða 3 til hæknisins, ég bara geti þetta ekki, ég fekk svo rosalega brjóstsviða fyrstu 2 vikurnar eða fyrir hætt á PPI-lyfið. Þannig að það þarf að gerast með því. Duloxetin og mýanserín, segir lyfjafræðingurinn hérna líka, Erla er greind með geðhvörf, segist ekki að fundi fyrir neinum einkennum í 10 ára og vill gjarnan að þessi lyf verði tekin út. Þetta munið alltaf heyra frá geðsjúklingum með að tala við þau, sérstaklega þessum erum við með líður vel í aðeins við maníun og sakna þess að fá ekki maníun á og til, að þá er oft tilbúin að ræða það, ég skal hætta á þessu lyfjum. En geðlæknirinn hennar ætlaði bara að endurmeta hana í meðferð þegar hún væri búin í þessari sjúkrahússtegu og þar átti þetta geðlæknisins. Þannig að hún samdi það. Hún er með munnþurrk líka, þannig að þar eru við ofta bara að mæla með serodent eða HAP+. Þannig að það er hægt að kaupa það núna eða fá það inn á spítalnum upp á það bara að örva munnvatnsframleiðsluna. Svo var hún hérna með meira að það var innúðaleiðið COPD að hún, þessi til dæmis þegar var að tala við hana, áttu bæði erfiðleikum með að setja skýrifahylkið ofan í og hún átti erfiðleikum með að anda nógu sterklega, duglega að sér til þess að fá þeytingin í gang og fá lyfið rétt inn. Þannig að það þurfti að athuga og gefa henni nýjan long-acting muscarinic agonista. Eða lama eins og við kallum. Ok. Þessi verkjalyf sem var á hana, ef ég verk, gababentin, paradar, tramadabur, er það bara út af þessum verki hægri fót? Nei, í flankinum, hérna. Erla kvartar yfir nýlegum verkjum í nára í kjölfar brots og langvinnum verk í hægri fæti. Verkjalyfin hafa haft lítil áhrif að hefur verið að nota Norspan plástur
sem henni fannst hjálpa eitthvað, en hann tekinn af henni í hvíldarinnlögn í mörkinni. Að taka tramadól, paracetamól og gabapentin úr. Spurningum að endurmeta þegar brot gróið þar sem verkjalyfin virðast ekki hafa áhrif á verk sem í hægri fæti. Þannig að þarna þarf bara virkilega að taka til í verkjamálunum. Þannig ef hún með hennar flankpein út frá einhverju broti eða samfallsbroti sem geti verið, þá þarf að meðhöndla það, en síðan að taka fyrir að gefa henni eitthvað betra við taugaverknir í lækninu sér. Eða sjá hvort það gerir eitthvað annað. Tilfelli 2, það ég með þetta. Það verður svona auka ófall í lokin, nammi. Skrifast í þessu. Tilfelli 3. Hverju voru með tilfelli 3? Sér maður eitthvað hvort það einhver hinum einn, enda. Þú vorum ekki að pakka út á landi. Engin viðbröð? Jú. Ok, gott að vita að einhver á það. Næsta pólífarmasi, tilfelli 3. Lyfjastaða tekin á 12E. Upplýsingar fengna frá sjúklingi og eldri nótum. Hún fædd 61, þannig að hann ekki að tala rosalega gamla manneskju. Hún kemur inn með cellulítis sem húðsýking. Ég sagði á fæti og það mjög oft á fætinum, en cellulítis getur verið hvar sem því þetta bara bólga eða sýking í húðinni sem þetta þýðir. SS2 diabetes 2 og hypertension og sagun reykingar. Og þessi kona fædd 61, fekk DFT 2003 sem deep venous thrombosis, þannig að hún fekk blóðtappa í löppina. Þannig að hún á blóðþynningu eftir það og INR á að vera 23. Hún kemur inn núna, með serum kreatinin 249 og mjög lélegt, þetta glomerular filtration rate. Sem akkurat þetta hérna, fyrir hraðinn sem við búum til þvag. Þá þetta GFR 17 sem lágt og meiri sér miðað við 75 kíló af manneskjunum. Þannig að þetta reiknaði í labinu, en svo þarf maður alltaf að reikna til að vera nánar ef það mjög stór aðili eða þéttur eða mjög rýr aðili. Þá þarf maður líka alltaf að reikna þetta sérstaklega. En svona fyrir meðalljónina þá oft hægt að nota þetta sem viðmiðatölu. Þannig að vandamálið á henni að hún í bráðri nýrnabilun og með þessa sýkingu. En lyfin sem hún kemur inn á lósartan, tíazid, glúkofag, glímeperíð, Euthyrox, Betolvex og B-vitamini. Síðan hafði hún verið með einhverja verki, þannig að hún tók Parkotin Forte og tók svo Voltaren Rapid. Melatonin notar mjög sjaldan og langt síðan hún tók síðast neita náttúruefnum eða fæðubótarefnum. Þarna breyting á sykursýkistifi, en þetta var svona triple whammy case-ið. Sjáu það þarna fyrir ykkur. Þá var þetta manneskja fædd 61 en ekki 41 eða 31, að þá samt hætta við þessu, sérstaklega þú ert með aðra undirliggjandi þætti, eins og þessi kona með sykursýki og hún reykti, og það hefur alltaf sem áhrif á hjarta- og æðakerfinu. Þannig að æðakerfi niður í nýrun á henni ekki kannski eins og best verður á kosið. Það að vera sykursjúkur eykur hættuna á kransæðasjúkdómum, heilablóðföllum, nýrnabilun og öðru slíku út af æðakerfinu. Þannig að þessi aðili komin á arflyfið, hún sér líka á þvagræsilyfinu sem var einn af brenningunni og svo út af verkjum tekur hún NSAID. Þetta alvöru dæmi, þannig að manneskja fædd 61 kemur inn í bráðri nýrnabilun út af þessu
og þú veist, þá þarf að bara taka á því og bætir ekki skák og hann að fá sýking á sama tíma, þannig að við höfum ekki að gefa henni sýklalyf sem ekki skilin út nýrun. Eða þá allavega að stilla vel inn sýklalyfin fyrir nýrnarstarfsemina hjá henni. Hvernig lýsir bráð nýrnabylgjan sér hjá fólki? Eins og þetta hættir að pissa. Það er bara að þú byrð ekki til þvag og svo þarf það að fá verki í kringum. Og það fer bara að líða illa, því elektrolítarnir hjá þeir fara í algjörstrugl. En hluta því mitt þetta, þú bara hættir að búa til þvag og það er mjög, þú segir að þú er 5 sinnum á dag að pissa eða 4 sinnum, þá kann maður drekkur alltaf. En þú veist, svo að allt búin að vera í 24 tíma, 36 tíma, við hvernig fór í síðasta mýra, þú veist. Þá bara búið að slökka á þessari starfsemi. Hér voru komin einhverja hugmyndir, hvað áttu við að gera annað, heldur en að horfa á triple vani og skammana fyrir að segja henni aldrei að nota aftur NSAID. Þegar hún kom inn í bráðu nýrnabilunni. Hætta henni á metformín. Já. Það er eitt sem það þarf alltaf að muni eftir, að því að slæma aukaverkunin af metforminni, það hættulegasta er lactic acidosis, sem er bara mjög alvarleg aukaverkun, veldur sýringu í blóði og sykursýki aðeins getur farið hrapað mjög langt niður út af því. Og þannig að leið og nýrnastarfsemi fer fyrir niðan GFR 30, þetta sem er 30, að þá á að stöðva metformín. Þannig að það er, og sem betur fyrir það bara vel þekkt staðreynd. Þannig að þegar maður kemur inn á bráðamóttöku kannski mánudegi, og þá er akkurat svona case frá sunnudeginum, og þá sérðu það að það er búið að stoppa metformínu. Það er svo vel vitað og vel þekkt að það á að taka það út. Hérna var svar lyfjafræðingsins, eða það sem hann skrifaði, möguleg nýrnatóxísk lyf eru lósartan, tíasíð og díklófenak. Virðist vera lítil notkun á díklófenaki en takt samhliða gjöf. Þannig að þú ert með 2 lyf sem eru að valda, setja hana alveg á mörkin, svo hendur inn díklófenaki og fundur. Þannig að það bara er þetta triple vani, þannig að það yfir hendina, yfir nýrnastarfsemina. Metforminið þyrfti að stoppa og hún tekur bara það fram að það er búið að sebónar er tímabundið og reiknaði kreatin clearance, af því að hún sér sjúklingin eða ræðir það og sér þá að þetta er 167 cm kona en hún er 167 kg. Þannig að út frá ideal body weight ætti hún að vera 19, þannig að ef hún verður ideal þá ætti hún að vera 19 og 17. Það var 162 kg? Já. En út frá ideal body weight þá er hún raun og veru með starfsemi upp á 33 millilitra á mínútu. Og þá er einhver sagt, já þá er ekki þurft að stoppa metformin. Þú tekur ekki sénsinn á því. Það er of nálægt því og þetta er reiknað þetta, þannig að með svona slæma nýrnastarfsemi þá stoppa maður metformin. En já, hún var 5 cm hærri en hún var þung. En blóð, það áttum ekki vera á blóð? Já, áttum ekki vera á staðtímlyfi. Okkur? Að hún var með hérna blóðtappa. Já, en hvað fékk hún blóðtappan? Þetta er í lærinu, þetta er bláæðatappi. Þetta er ekki stróktappi sem kemur frá hjarta með einhverju slíku. En svo líka er hún á blóðþynningu hérna, 23, og það sem ég reikna með að hafi gerst hérna er að lyfjafræðingurinn, og þetta er bara gott catch hjá okkur, að það hefur búið að stoppa varfarinni þegar hún kom inn. Út af nýrnastarfseminu og öðru slíku er bara hrættir við það og mjög líklega því að þetta eru lyfin sem átt að vera á heima og varfarinni kannski fyrir utan skömmtun eða eitthvað slíkt, þannig að það er bara error. Við þá bara að vera staðtímlyfi ef þú fer í haust? Nei. Það má ekki taka þau skilaboð en DFT sem er í löppinni og er út frá bláæðum, að það getur verið allt önnur orsök fyrir því
heldur en eitthvað sem væri æðakölkun í slagarinn, sem að valda stróki eða nýrnabilun eða einhvers slíku. Þannig að það bara allt það allt annar handleggur gefast tappar í bláæð með við tappar í slagar. Það allt öðru sjúkdómar. En típa 162 kíló, fyrst mjög á staðfjörðum? Jú, að fara í hveragerði eins og Nokkrar vikur. Já, nokkrar vikur og læra að borða og breyta lífs. En á ekki að vera glifurinn út? Það ekki búið að því þarna, en málið ég var að nefna á þann að glímur hægt að fara út hjá þeir sem eru sykursjúkir og eru að fá hjartaáfall. Hún ekki búin að fá hjartaáfall. Nei, að því hún er nýrna. Það var metformin. Já, það stendur líka í haldi. Nei, segðu. Nei, það stendur ekki sérlega skráð mig. Að taka út ef að... Já, það sé ekki gott fyrir þá sem við skertum hérna. Nei, þá það bara mjög góður punktur og hérna stendur, já, þetta glímurinn hafi verið hækkað. Ná, ekki meir. Þannig að þarna annað atriði. Þetta Það þoldi ekki þá hættu. Já, ég held að sé meiri í hináttina, að glímurinn getur safnast upp ef það verið nýrnabilun, ekki það að glímurinn valdi nýrnabilun. En kona sem þetta lítil og þetta stór, ætti hún ekki að vera farin að vera nýrri sykursjúkislyfjum? Jú. Þetta bara aðili sem svona ekki að fylgja vel þeir sem fyrir hann lagt og hún ekki góður meðferðarfylgni og eins og þetta, ég þarf að skoða það betur því að ég var að taka þetta út núna helgina, út úr keisum. Kannski stendur eitthvað varfarið, hún hafi bara verið hægt að taka það eða eitthvað slíkt Því að það þýðir að það fara í blóðtjekk og kannski það nennir því ekki og þetta svona típisk hegðun hjá þeim sem komin á þennan stað. Tilfelli 4, það hérna líka það ekki. Hverju voru með það? Hvað voru að reyna að ná það saman? Hérna lyfjasagan, hún tekin af bráðamóttöku, upplýsingar frá J.J. og dóttir hennar. Lyfjaskömmtunarfyrirtæki sem sendi skömmtunarkortið og svo farið í eldri nótur. Hún fædd 1925. Þannig að nýlega farið að bera á rugli og einhverjar byltur. Kvartar stundum yfir svima. Lyfjafeyrumæli skráði þerapín til lyfa heimann sem hægt að virka. En það var svona einn fáránleg spurning, þetta samt að spyrja á hverju bylta það að þú hrasir eða dettir eða eitthvað, á hverju það er svona slæmt, sérstaklega fyrir gamla fólkið. Brotnar. Og gamla fólkið sem lendir í því að lærbrotna, það er bara mjög hátt dauðsföll innan eins árs hjá gömlu fólki sem brotnar og læri, því að þá fara að koma blóðtapparnir, þá fara að koma hreyfingavandamál og dregur svo virkni, þannig að eldra fólk sem brotnar og læri og fara að liggja í 5, 6, 7 vikur, það oft með mjög hátt mortality á næsta ári, sem getur komið upp alls konar önnur vandamál. Þannig að það ekkert lítið mál það að stöðva bylturnar eða fækka byltunum. Og hér voru komin einhverjar góðar hugmyndir í horninu. Hvað við að gera? Líka með þetta bara. Ok. Alltaf að skoða þrýstingin hjá þeim. Já. 95 á móttan og 47 á kvöldin, ok. Hún að fá amlódipín í háum skammti, eða hærri skammtinum. Low press comp, lósartan og tíasíð
trippulvamílyfin gefin á fullu hjá manneskju fædd 25. Það er svona svolítið mikið líkt hérna að því að það hefði bara verið hendinn fyrir hún að fjaðra lyfja meðferði háþrýsting. Þannig að þetta er mjög illviðráðlegur háþrýstingur með þennan skammta metoprolóli og öll hinn lyfin sem er í gangi. Alanól, allopurinól, oropran, citalopran, amitriptylín og kaleolít. Svo utan skömmtunar hún á latonopróst og tímolól, augndrópum. Og ég heyrði að þau voru eitthvað að tala augndrópana. Hvað geta þeir gert í þessu tilfelli? Já, og bara bætt ofan á nú þegar mjög háa metoprolól meðferð. Þannig að það að fá augndrópana getur haft áhrif. Ég myndi að hafa miklu minni áhyggjur af því þarna af því hún er á svo háum metoprolólskömmtum að prósentulega verður þetta litla svo lítið. En ef þetta væri, en þú veist það er alveg til dæmi það að fólk sem að þolir illa betablokkara fær augndrópana með þeim að það fer í að fá óþægindi. En hér er það sem sé punktarnir frá lyfjafræðingnum. Meðferðarfylgni samkvæmt dóttur fundust 3 mánaða birgðir af skömmtuðum lyfjum haldar upp í skáp. Það heyrist ekki. Það kveikja á mækjum. Út á landi. Kveikja á mækjum? Kom eftir. Ok. Já, þannig að það fundust 3 mánaða birgðir af lyfjónum. Fyrir tæpa 3 vikum fór dótturinn í sumarfrí og hefur fylgst með jóð að taka lyfin síðan þá. Þannig að hún fer að í sumarfrí og fer hún að heimsækja mömmu og lætur hún að taka lyfin. Gæti það verið orsök fyrir að hún er allt í einu komið með svima núna. Gamla er fann að taka lyfin sín, en það sem var að eiga við hana, að metoprolól, var hækka skammtið þar. Hún fer til læknis, dótturinn kemur og fer með hana til læknis og alltaf er háþrýstingur. Þá bæti ég bara inn. Já, þannig að þarna vantar bara utanumhaldið. Þannig vantar að spyrja meðferðarfylgnina. Og svo það sem að kemur, mætti skoða hvort hægt er að fá aðstoð með lyfjagjafir. Já. Reiknað kreatín klírar sér 11 millilítrar á mínútu. Og það, manneskjan er með það slæma nýrnastarfsemi á þessum lyfjum og mjög líklega ef það gerst líka eftir að hún fór að taka þau eða dótturinn kom í heimsókn. Þannig að þarna myndi ég líka stöðva einmitt low press comp og það eru tíasíð og fyrsta lagi það er tíasíð ekki gott þagræðslyf þegar þú veist þá bara ekki verið að nota það undir 30 í KFR þegar þá hefur það bara ekki virkt. Og það getur ýtt undir þvagsýrugigt sem að koma fram hjá ykkur líka. Ef þú ert á þagræðslyfi og hún á þvagsýrugigt þá getur það gert hana verri. Þannig að hún ætti ekki að vera á því heldur út af því og þannig að það er allavega að fara bara með hann yfir á low press. En númer 1 og 3 laga metoprolólskammtinn og mæla þrýstinginn meðan hún er inni og fær lyfið reglulega og ekki senda hana heim fyrir að búið að ganga frá því að hún fær aðstoð við lyfið. Þannig að meðferðarfylgnin sem er mesta vandamáli. Annað sem við ræddum aðeins líka er að það er amitriptylínið hérna sem er gefið. Að maður verður alltaf að muna eftir antikólinörkum áhrifum af lyfjum. Sérstaklega hjá gamla fólkinu því að það getur meira sér haft áhrif á svona delirium með verður fá svona óráð. Þannig að það er ekki bara það hvað eru antikólinörkar aukaverkanir. Já, mann ljóðið sko. Eða mann tilvísin. Can't see, can't pee, can't spit, can't shit. Þannig að þú can't see, þú fær blurred vision, can't spit, can't see, can't pee. Getur ekki pissa, fá þvagfröðu. Can't see, út af blurred vision, og svo can't spit, það er munnþurrkurinn og can't shit. Það er orðið pen og þá segir við can't defecate. Því að defecate er svona pent orðið við það. Engin dama.
En mjög gott, þannig að alltaf og þetta til á netinu, til dæmis bara anticholinergic burden scale, eitt við notum mjög mikið, þá poppar upp listi og sýnir methylprednisolól einn í anticholinergum aukaverkunum. Amitriptylin 3. Allir eldri sjúklingar sem eru á meira en 3 í anticholinergum áhrifum geta verið komið með slæmar aukaverkanir. Þessi var komin á 4. Þannig að það mjög líklega líka að valda þessum svima og öllu því. Þannig að þarna þetta vandamálum á ekki meðferðarheldin, síðan búin að vera meðferðarheldin og þá kom öll vandamálunni. Það voru bara búin til ný vandamál fyrir gömlu. Þá það кейsi sem út á landi. Einhver eitthvað búin að leysa það rosalega vel? Lyfjasaga tekin á innskrift, kemur í innlögn viku seinna, lifur opinn. Þetta er skurðlæknanna. Þannig að lyfjasagan tekin þegar hún kemur á innskrift, af því hún er vikuna áður en hún kemur í aðgerðina og kemur hún á ræði við læknana, hjúkrunarfræðingana og lyfjafræðinginn. Og það farið yfir hvað hún á að gera við lyfin og hún fer inn og leggst inn. Hún mun koma eftir viku til þess að leggjast inn og þá hún að fara í opna kviðskurðaðgerð á lifur. Þannig að það er lifur opinn sem þetta þýðir. Ef það væri lifur lokuð, þá var það í gegnum það kviðsjá. Þetta er svona guð. Upplýsingar fengnar frá SF og dóttir hennar sem kom með. Hjúkrunarfræðingur kemur einu sinni í viku og setur í lyfjabox fyrir sjúklinginn. Gengur almennt vel lyfin, kvartar yfir lystarlýs og ókleði. Lyfjafyrirmæli skráði þerapí, þetta er þannig að þegar hún kemur eftir viku, þá það læknirinn bara að fara í þetta lyf að heiman og segja activate. Þá verður það að alvöru ordinasjón í þerapí sem er lyfjaskömmtunarkerfið eða lyfjaordinasjónarkerfið inn á spítalanum. Ekki þetta lyfjaofnæmi, samkvæmt SF vantar hana ensím sem brýtur niður krabbameinslyf, fékk í júní var mjög veik. Þannig að þessi sjúklingur hún er mjög veik, hún er búin að vera að fara í gegnum krabbameinsmeðferð og skurðaðgerðir í kringum það. Það er hlut af þessari lifraraðgerð sem hún er að fara í kringum krabbamein. En hún er á Klexan, sem er náttúrulega blóðfinnandi heparín, létt heparín. Hún fekk blóðtappa á milli lungna, sem er nú ekki alveg viss hvort það gamlar að segja rétt frá það, en mjög líklega voru fengið í lungun blóðtappa. Kontalgín, verkjalyf, ondansetron, ógleði, greitt, omeprazól, IFI, spíronolakton, en það er ekki sagan hypertension samkvæmt SA. Hún segir hún hafi ekki verið með háþrýsting. En spíronolakton getur verið notað út af svo mörg öðru. Það er ekki mjög gott færislyf, en það er nauðsynlegt í hjartabilun, svo getur verið notað til þess að halda í kalíum, því það er kalíumsparandi. Ef einhver sjúkdómur eða eitthvað er að valda því að kalíum fer út úr líkamanum, þá getur gefið spíronolakton til þess að halda í kalíum. En það er hún líka á kalíum uppbót, tveimur töflum. Svo er hún hérna á þessum skemmtilegu lyfjum, Sobril, Mirtazapin, Solbidem. Svo koma hægðalyfin, Laxoperal, Progastro, Vítamin og Omega, gerfitár og svo er hún á Keflex, jákvætt strók úr hálsi á að taka í 10 daga á 4. degi. Það tekur lúpínusteði. Einhver vandamál sem við sáum út á landi? Þarf að gera eitthvað fyrir hana? Nei, allir sofnaði. Já, maður er kannski bara að skrifa. Já, það er líka típist, þú veist, vonandi þá bara vel verkastir. En svo það líka bara gamall aðeili og þú veist, ég kannast ekki til að vera neitt íll. Nei, en þú veist, tvert á háum ópíóðuskömmtunum og öðru slíku, þannig að ég ger ráð fyrir því að sé verið að meðhundla verkefnin ágætlega. En hún þarf hægðalyfin náttúrulega,
sem er byrjað að laga og hérna kemur inn svolítið annað. Hérna fer lyfjafræðingurinn í gegnum lyfin og svo til dæmis eins og þarna þá myndi hann hjálpa til með að setja inn tímastillinguna fyrir kleksa. Hvenær á að gefa það, hvenær á að hætta að gefa það. Svo eru ákveðin lyf sem á að hætta að nota áður nú ferð í skurðagerðina. Þannig að þú ekki að taka það morgun sem þú ferð í aðgerðina. Þannig að það svona kemur inn aðeins meira í kringum það. En lyfjatengdu málin sem að þessi lyfjafræðingur skrifaði þá, og þá var hægt að skoða það út vikuna, að það var hægðatregðan, listaleysi og ógleði. Og hún er náttúrulega lyfjum sem valda ógleði. Hvaða lyf valda ógleði sem hann taka? Ópíóði lyfin. Þannig að það er allavega hluti af verkjalyfjunum hjá henni að þau eru að valda ógleði og svo munnþurrkur sem að kemur örugglega það geti verið sópurlyf, miltasafn eitthvað samansafn af nokkrum lyfjum sem að geta valdið munnþurrki. Þetta var eiginlega síðasta кейsi og þau erum búið með tíman, en þið út á landi verið bara að sjá þetta svona einhvern veginn. Hvernig er þetta? Ég var með tilfelli 2 sem við getum bara tekið heim og kíkt. Ég skal lesa fyrir ykkur svörin úr því. En þetta er alveg tilfelli og þetta er á voffinu hjá okkur. En þetta voffið hjá okkur er Wall of Fame. Þannig að ef þú lendir í einhverju sérstöku eins og einn sjúklingur hringdi í eitrunarsímann og sagði, ég skil það ekki, það er svo vond lyktin á klósti. Hann hringdi í eitrunarsímann. Þannig að það er á voffinu hjá okkur. Annar hringdi, kona mín er farin að hafa sig með undarlega, ég held hún fyrir að búið með 2-3 glösa víni, er það eðlilegt? Það er upp á voffi, en þessi er upp á voffi. Þetta er flest lyf ever, 28 heldur. Þannig að þið megið eiga að einstaka þessu. Hvernig eins og með lúpínusefi, eru þið með einhverjar upplýsingur eða lit hverju það milliverk? Ég held að milliverk ekki mikið. Það er aðalega sem að nú hef ég þetta bara frá 2 sérfræðingum í... Því nú er þetta svo mikið notað af krabbameinssjúklingum. Já. En ég hef þetta frá bara 2 sérfræðingur sem ég vunnið talsvert með, sem eru krabbameinssérfræðingar. Þannig að þetta er ekki hávísindi. Þeir nota það með öll svona náttúruefnafni. Þeir byrja sjúklingunum sína að semja við þau meðan þú ert í meðferðin inni í okkur og ert ónæmisspældur út af því og þú veist alltaf blóðtóttum svona niðri að ekki taka eins og lúpínu segði á annar því að það er ógerið, þú veist, það er að gerist hvaða bakteríur í því, hvaða sveppur í því. Þannig að ef þú vilt það, þú veist, á milli, en þú ert í sjúkdómstíðum eftir, gjör svo vel. En meðan þú ert í ónæmisspælda ástandinu í miðri meðferðinni, að vera þá ekki að taka auka lyf. Gera það, ég veit það ekki, en þetta er svona þeirra samningur sem þeir eru að ná í gegn. En nú er búin að nota þetta svo lengi, þið hljóta að hafa heyrt svona, eða væri einhverjar major, ok, þetta veldur oft magaverkjum, veldur oft kemurverkjum. Það er ekkert svona sem ég óhefðundar, skilur við þessu. Það er ekkert sem að ég man eftir í sambandi við lúpínuseyðið, en til dæmis eins og Þórunn Guðmund sem að finnur svo mikið upp á krabbameinsdeild. Hún getur, þú veist, örugglega heyrt meira af því að ég sé mjög sjálftan krabbameinssjúklinga. Ég sé mikið af eiturlyfjaneitendum en ekki krabbameinssjúklingum. Þetta tilfelli er alvöru og ég fékk nokkur af þessum keisum hjá þeirri sem að tók niður þessu sögu. Hún myndi á það að ég geti farið með Wall of Fame keisið. En þessi sjúklingur hún er á súbboxan eða ekki, jú. Þetta er hann. Þetta er maður sem er að fá súbboxan upp á S.A.A. reglulega. Og það er svona hluti af niður tröppunar dæminan sem er búið að standa í 17 ár. Hann var test og gera og allt það, en það var mjög vel unnið úr þessu hjá lyfjafræðingnum.
þannig að hjartalyfin voru yfirfarin með hjartalækninum og þar var bara ekki hægt að einfalda hjartalyfin meðferðina. Þannig að það þarf að halda áfram með öll hjartalyfin, ramipril, þessi ACE inhibitor, beta-blokkar, statinlyf, blóðflöguhemjandi, klópidogrel, fúrosemíð, eplerenón sem þvagræsilyf og metolazón eplerenón hjartabilunarlyf sem bætt ofan á beta-blokka meðferð og fleira, þannig að það var haft samband við sérfræðingana, það var rætt við sykursýkis, innkirtarsérfræðinginn. Þar var að tala að væri hugsanlegt að taka út glímeril og auka þá bara insúlínið á móti. En allar að fara á göngudeildina og eiga við sjúkling. Kannski sá sem þurfti að ná mest í var geðlæknirinn hennar, hún var í frí. Þannig að það þurfti að ræða geðlyfja meðferð að seinni tíma. Og svo vildi sjúklingurinn fá Subotex en ekki Suboxone. Og hann var þreyttur á að vera alltaf með Naloxone með. Það var hann part yfir því að hann liði illa því. Þannig að hann vildi losna við það. Er á prednisolon, colchicine og allopurinol við þvagsýrugigt. Hvað segir hann það? Hvernig á að nota colchicine við þvagsýrugigt? Akkurat, í köstum. Það ekki að nota það í langtíma og gigtalæknarnir eru stundum að berjast við þetta. Það nefnilega sumir sem að enda á þessu fast ef allopurinol ekki að halda þeim góðum. Þá í staðan fyrir að fara í einhverja aðra meðferð og þá var haldið áfram á colchicine sem í raun og veru ekki góðu kostið við colchicine með leiðilegar aukaverkanir sem að geta komið eftir lengri notkun. Svo líka ekki mjög algengt að séu notaði sterar við þvagsýrugigt. En það til í dæminu en þá nættist að skoða það líka. Skammturinn af rabeprazól 40 mg og eina ábendingin þar mjög mikið svona sýru framleiðandi sjúkdómur sem heitir Sollinger Ellison. Þannig að þessi sjúklingur þetta mestarlega þeirra á 20. Þetta alltaf á skammtur. Þetta tvisvar, 40 og svo 20. Þetta alltaf á skammtur fyrir sjúklingin. Svo meðferðarfylgni, þannig að hann var með einhvern lyfjakostum með brendóðuterapi, var með á 7 blaðsíðum og var alltaf að rugla því hann var sjálfur að reyna að skammta eitthvað þegar sem hann var með. En þetta alveg sjúklingur 28 lyf. Þarna myndi ég nú segja að veri einhverjum að lyfjunum inappropriate polypharmacy. En þá ætti ég bara að segja að tampónu var eitt að hafa upp úr þessu. En þetta var svona svolítið öðru sem við út af keisunum. Það svo þetta svo víðfengt að það betra að koma að því þegar það keisun kom upp og fari í gegnum það. Þá bara takk fyrir í kvöld og